A dang ka ut om kei, na lungtang tuak nuam hi. Topa. Topa sawm na geelna khempeuhte, na deihna sak in, mihing taka hong bang it in, ka mangthangte, ka mangthangte, na it bang it nuam ing. Lungtang tuak nuam ing, na maipha mu nuam ing, a dang lunggulh nei keng, a dang ka ut om kei. Na lungtang tuak nuam ing, na maipha mu nuam ing, a dang lunggulh nei keng, a dang ka ut om kei. Na lungtang tuak nuam ing. Meigong tagahte na it bang it in. Meigong tagahte na it bang it in. Ka mangthangte, ka mangthangte, na it bang it nuam ing. Na khut na khe, na khut na khe, kam le muk hi nuam ing. Na lungtang sung, na lungtang sung a thuk zaw tel nuam ing. Na lungtang tuak nuam ing, na maipha mu nuam ing, a dang lunggulh nei keng, a dang ka ut om kei. Na lungtang tuak nuam ing, na maipha mu nuam ing, a dang lunggulh nei keng, a dang ka ut om. Na lungtang, na lungtang tuak nuam ing, na maipha mu nuam ing, a dang lunggulh nei keng, a dang ka ut om kei. Na lungtang tuak, tua Topa, tua Topa, tuni-in nangma lungtang tuak nuam ngiat ing. Tuni-in nangma hopihna aw thakte nangma nong zasak in ci-in tua Topa, tu biakna bek pia thei kua bia. Halleluiah, Topa. Oh, khuavak pakte sung khalah Topa, nuntakna, huzik theihna hun phate nong piak manin lungdam ngiat ung ei Topa. Oh, Kha Siangtho aw, tuni-in ah Topa, ka zak ding uh thu le late Jesu min tawh muang ngiat ung ei Topa. Oh, kote adingin Topa, manpha khaici bangin nangmah le nangmah kituh ngiat in aw Topa. Oh, na nasempa tung pan hong luangkhia ding thu le late Jesu min tawh muak khia ngiat ung ei. Ko adingin gul le ke tangsang tasakte nangmah nong pulak khia ngiat in Topa. Oh, mimal kim pai lam le ciah lam uh kibangsak kei ngiat ta in. Nangma thu lunggulh takah Topa, nangma hopihna awte za nuam takah, nangma hong pai mimal kim in ah Topa, phattuamna khat tente tawh inn lam hong zuansak ngiat ta in Topa. Kha Siangtho aw, tuni-in a dam lopite damna ngah dai sa in inn lam hong zuansak in. Oh, ka nuntakna ka kha level te hong khang ngiat in. Nangmah tawh kizopnate uh zung thuk kha zong ngiat in Topa, nangma hopihna aw thakte ka zaknate uh nangmah nong tuaksak ngiat ta in. Nuam ngei Topa, nangma hehpihna kong phat uh hi. Oh, Pa Pasian, tuni-in a na nasempa, oh, Sia James Pau Pu tungtawnin a lamdang nangma hopihna awte, oh, nangma ompihnate a thakin ah hong ngahsak ding na min lungdam kong ko uh hi. Kote ading kitangsam, kote adingin ah Topa, nangma upna sungah khalam ah picinna khantohna ka ngah semsem nading uh, oh, kote nuntakna tungtawnin ah, oh, kote tungtawnin ah Khazih nangma lim le mel sut semsemna le Pasian nangma minthan semsem nading na kammalte, oh, thuthuk laigilte Topa nangman hong gingkhiasak ta in. Zing hun, sun hun, nitak hun tawntung nangma ompihna ngah ta in. Hong pai lai ding pawlpi mite zong Topa nangman amau omna ciatciat ah nangman na na ompih ngiat in. Oh, Pa Pasian, kote tawh hih bang biakpiakna, oh, thusinna hong nei thei dingin ah Topa Pasian, nangman amaute lungsim na na lawnsak ngiat ta in. sun tawntung hun geelna khempeuh ah nangma minthanna, nangma ompihna hong ngahsak kim ciat ta in. Honpa Jesu min suang hun le vaite khempeuh na khut kong mun hi. Amen. Thu kong ngen, kong kiau uh sangin Pa Pasian aw. Amen. Amen le. Ele. Hun tua kipan toto hi ni na. Sunan mang a langwa min khin ta hi lai. Tua hi na den ciangin ah bel nuam taka zia hi thiat ding hi cin ah. Tuni sun thusinna siapa na hong makaih ding ahih manin ah i lungsimte, Topa zia le tong bangin Topa deihna bangin lungsimte hong in ah, i zak ding, i ngah ding, Topa hopihna, khutbetna tawh muak ziahziah ni, i zat ding, siapa zong betna tawh muak khawm ziahziah ni. Ai, zingpha, thusinna hong pai khempeuh. A diakdiakin ah thusinna i cih ciangin ah, nidangin ah, Student Evangelical Fellowship kici in ah kei tua lakah na kihel in ah tua Student Evangelical Fellowship ah, mipi, tua hih mipi kikhopna thugenna khawng, hi zeizai pen ah, bang kigen hiam cih leh thawl pen, thawl tung zeizai in ah, hih lai panin ah tui hong theh phei leng a thawl sunga tu tawm mahmah ding hi kici hi ve. A hiang hih banga thusinna cianga bel tua banga kitheh mawk hi loin ah, ahi thei zah a kidipna maw, a thawl khat khit thawl khat, tua zat, tua lim lai hi manin ah thusinna pen, mi a tam le tawm thu hi loin ah kimet zaw hamtang in ah, tua tuniang hong kikhawmte khempeuh, lawmte hong pai lai dingte ahi zongin ah, tuate tawh hun zangkhawm ding ih manin ah tua, tuni in ah thusinna khat, a maban, sun nung lamah, bang ding a khang thei lo i hia cih tawh kisai lam zong gen nuam hang in ah, tuni tak pen, Khristian nuntakna ah, banga eimah le eimah kikep nading a kisapna maw, khalam picing i cihte pen amau a na kikem gige na na hi uh in ah, khalam picing ci a kikepna om vet lote pen, sawt tai loin mawtaw zong maw, sawt i zat nop leh lam man tot kul e. A hiang lam man tawn mel lo a, a ut banga taisuk gawp cihte pawl pen sawt hong tai loin amau zong, kibung baih mahmah in ah tua lak khawng, gen nuam hang in ah tuni in ah i Lai Siangtho sim nading, Korin khak khatna a lian 3 a neu 1 panin a 9 zo. Kua, i simkhawm thei diam, nong sim ding uh hia, ci zaw leng maw? Korin khak khatna a lian 3 a neu 1 panin ah, 9 zo. A kiton in ah, na muh leh, a lian 3 a neu 1 panin a 9 zo. nasemte ka hi lel uh hi. Topa in kote sep dingin a hong piak nasep tuak a sem ka hi lel uh hi. Keima nasep pen khaici vawh hi a, Apollos nasep pen tui puah hi a, ahi zongin a khangsakpa ahih leh Pasian ahi hi. Khaici vawhpa le tui puahpa a thupi hi lo a, a khangsak Pasian a thupi hi bek hi. Khaici vawhpa le tui puahpa a kizahkip mah hi hi. Pasian in komau sepna tuaktawh kizui-in thaman hong pia ding hi. Kote pen Pasian adingin na a semkhawm mite ka hi uh a, note pen Pasian lo na hi uh hi. Note pen Pasian inn zong na hi uh hi. Lungdam ei leh Pa Pasian in a kammal i sim thupha hong piaksak ta hen. Tua i muhna, tua munah Khristian nuntakna tawh kisai Paul in ah a thumapi danin hicin gen leng, Korinte pen hici-a etpak a, sawltak Paul laikhak sungah khami pen ei ve uh a, hici-a etpak in ah. A hang bel mun sawltak Paul in kha letsong cih bang mun dang a gelh loin Korinte kiang bek a gelh ei maw. Kha letsong tawh kisai, tua ciang kha letsong a zat ding dan zong siangtak a gelh in ah. Tua bang i cih ciangin ah Korinte pen in sinna hau mahmah, zatna hau mahmah uh in ah, kha thu bang a zong sang na kisa mahmah uh hi mai thei. Pawlkhat bangin sawltak Paul pen na hawmthawh zaw lai. Missionary hong pai ciatciat lakah Paul pen a hawmthawh pawl khawng amau Korin sungah na na om in ah, tuate aman ah Korin pen laikhak thum a kikhak hi in khat mang ahi a. Tua ahih man laikhak nih bekbek tua i neih hi in ah, a laikhak a thumna pen a bangteng gelh hiam cih i thei kei a. Ahi hang Korin ah tua i muh khat pen naungek bang na hi uh hi ci mawk e. Tuni-in ah khat veivei khalam a bang a, kha letsong khawng tang in ah, ei lamte tel dingin a seidi gawpte pawl tantung leng zong maw, a lam gawp, a diang gawp tantung leng zong kha thu ah naungek cih lim a omna pen kihaza uh teh, kideidan uh teh, kei Paul i pawl, nang Apollo pawl ci-in ko khawng hangin peuh kikhen mawk uh teh maw. Tua bang a kikhenna khawng, kituam neihna khawng, kihazatna khawng, a kitot kiselna khawng a omna peuhpeuh pen bangzah in kha thu a picing danin kingaihsun le uh cin zong nohnawi tui piak kul lai hi uh teh ci mawk e. Tuni-in ah i khamitna i cih khawng zong, biakinn sung hoih taka khami in ah pusuak leng mi i ngaih mel lo i muh leh i khamitna teng bei pah hi leh kilawm maw, thep pah hi leh kilawm in ah. Tua bang lakah teng i hih manin ah tuni-in ah Khristian nuntakna ah a golpi deuh nih i nak gen sawm pen si le sa, ahih kei leh ci le sa Khristian cih piangthak, ahi hanga a pianthak hanga ama si le sa in ah a zawh mahmah maw. Mangkamin carnal kici. Carnal te pen ama piangthak uh in, ahi hang ama ngaihsutna pen ultungsak zaw maw, tua hatsak lua. Tuate nuntakna lam tam deuh gen sawm hi hang in ah. Tua hiah Michigan ah Radio Back to the Bible te in ah nidang in ah, amau laibu kei bang ka pianthak tung lai in ah, tuate in hong nak kep lua ci mai ni a laibute un ah. Tua Radio Bible Class kici in ah, Daily Bread kici pen maw, Daily Bread a khente hi ei. Dihan te pawl a theology uh hoih mahmah ei ve tua, Radio Bible Class te a theology uh siang mahmah. Nana khalam a a Mikang pau sim theite a dingin tua Radio Bible Class Michigan a Grand Rapids a pen ngen le uh teh amau free gift tam laibu khawng hau mahmah in. Ko tua lai-a, ua Manipur pekah laibu min a zatsa, maw, a zatsa uh hong khak cih khawng, tuate pawl kei bang na simin, tua thugen Lai Siangtho ka sang ka kah ma, kei thugen gen ta ka hih man, tuate pawl a tampi ka thugenna zangin. Tua lai-a laibu khat, amah booklets vive bawl in ah, Tua lai-ah amau three types of Christian cih khat nei ei ve. Khatna amau bottle Christian ci. Nawitep Christian cihna ei ve. Maw, tuni-ah zong nawitep, sawltak Paul in ah naungek bangin a cih ciangin ah nawitep Christian cihna hi in ah. Nawitep Christian cih mawk pen a lim, a lim le a lim lo thei ei ve. Nawitep ten zong. Ahi hangah a nawi amau kibawl thei lo ei ve. Gentehna in ah, tua ka nu hong piak lim khol kei ven, kei pai-in bawl ning zong ci thei lo. In ah, ahi hang a duh lo ciangah peuh siakhia in ah, lim a sak teng uh la tua banga nawitep Christian hi in ah, tua hon khat. A nihna amau spoon Christian ci, sikkeu zang thei ciang Christian maw. Sikkeu zang thei in amah le, hih sikkeu zang thei a cihte pen amau le amau kivak thei cihna ciang ei ve. Nawitepte pen mi piak bangbang ne. Tun zong, hih US ah tu laitaka, a lauhuai mahmah ci ding hia, a lauhuai mahmah khat pen deconstruction Christian a kici leh progressive Christian cih tua hon khat tun evangelical sungah zong hong om khia hi ve ua. Progressive Christian cih cianga tua i Lai Siangtho ah hong kilak teng hi mah, ahi hangin ah ei mahmah in zong, a thak zon ding hi cih dana pai ei ve. A pawlpi min hong gen kei ning in ah, kikhemna tam lua. Tulai mikang sungah zong a kikhemna pen, biakinn khat bang, biakinn gol mahmah in ah, tukum mahmah April kha ahi uh in ah, siapa in ah, ken tun thu hong ngen ding in ah, a deih teng in ah, khutdawh ding ci mawk e. Khutdawh ding ci in ah, tua hih a ceiling pan a, bang ci ding e, gold dust maw. Suai, a suai taktak hi lo in ah, tua paper a ki-at vui zihziah, a nen a tung pan a kesuk ahi ve. Tua pen ka lai mi bang lingliang e. Ute naute, biakinn sung khawngah a suai kehial le zong a tua mah linglianga i deih pen, thupi sak khin lo kei ve ken. Lei le van a mang dinga ka kammal khat zong mang lo ding a cipa a pen kip zaw le kilawm maw. In ah tua, gold dust a hawm zel nu pen kikhel in ah a zuaupi ahih dan amah mah in pulak e. Sani ni maw, kigin ni in ah a gold dust ding pen koh pawl in ah, bawl in ah, hih a ceiling ah koh kei om in ah kikhop worship khong deih khop a hih laitak a tun gold dust hong ke ding cih ciang ken bung suk ci e. Nuai. Tua zanzan khawng, tua bang leltak, tua bek hi lo in ah, tua kamsangpa Elijah, Elisha a sih cianga amah kivui in, a hiang tua Elisha han sungah a guh om lai bel hi dingin, misi khat a lotsuk uh leh, tua misi pen Elisha i a guh tawh hong kinawk khak tak ciang amah hong thokik mawk e. Maw, hong thokik mawk ahih cianga, tua pawlpi, tua America ah pawlpi khenkhat in ah khalam tha la ding ci in ah, tua khalam a a zahtak uh, tuate han a pai in ah, tua a mualsuang pan a, a sunga, khami a sisa ah, tua a khat, a kha pau a pen lak sawm zen ahi ve uh. Tua bang khong mai ve tun. Tua ahih man tua khamitna nam tuamtuam kizong. Kizong bek hi lo in ah, khat khen, khat pa bang, a man ah tua hih, a pai thei lo ci ni in ah, a pai thei lo, te, wheelchair tawh nang nong pai dingin ah, a dam khinsa, a dam kang khinsa pen nang nong pai dingin ci-in tua ama nasem, a naseppihte in ah, tua pen a mailamah tusak in ah, a wheelchair ciatciat a zong midang a ci lo in ah tua a ci ciatciat e. Nang Jesu min tawh ding in ci-in ah, tua pen hong ding to in, pai thei in, khut khawng beng in, a wheelchair pen na tawi zo diam khawng ci-in tawisak in ah, tua ciang tua dang a dam lote pawl in ah lamen in, a taktak a amau zong lamen ahi ve. A hiang amau a lah a dam nading hih tuan lo cih khawng, hih bang vive tawh tu laitak a mitphial bawl hi leng kilawm. I Pasian thu pen kei mi nong zahtak ding. Tun zong, ka khut hi cin hong van leng, no puk damdam le uh cin, kei pen power nei ei hong ci ding nei ve. A hiang na puk uh hanga mawhna khat nangawn na taisan kei uh le phatuam lo. Maw? Zavei ka puk zong mawhna khat mi ka muhdah khat ka it kei leh puk thapai leng zong phatuam lo ei. Tua ahih man tua saw cih lahna vive tawh biakna khawng tu lai-in ah tam lua. Lahna tawh tam lua. Sum le pai zonna tawh tam lua. Pasian thu pen summet bawlna hong na kinak zat lua. A Zomi sung khawng ah zong kinak zat lua ta. Ahih manin ah, pawlkhat bangin zadah kei ni in ah, pawlkhat bangin ah Malaysia pai leng tua zah kingah, US pai leng tua zah kingah zaw ahih man US mah paitak zaw cih khawng peuh a lungsim un a nei phial uh zong gen ngam ci ni. A sum zong ding ngiat mah a, lo kuan bangah summet bawlte, nidang lai-a Kolkata pai leng, Mumbai pai leng cihte pawl dan khawng hi le kilawm. Tua ahih man ute naute, i tunna ciang pen sang tuan lo hi. Maw, sang tuan lo hi. Tua ahih leh kha kibua ci-in ah, kha kibua cih kammal nak zat mahmah hi ve Zomi sungah. Kibua taktak le bang hangah kikhenkhen hi a? Kikhen theih tawp a kikhen. Ka paipaina uh a ko tun Pasian huhna tawh Zomi sung nak tot ka hih man un a maw. In ah tua bang laka teng hi mawk hi ve. Tua ahih manin ah kha thu ah naungek mahmah lai hi hang. Ei le ei kivak sangin ah mi an tulh ding vive a ngak hi zen. Tun zong thusin ding ci-in ah no, pawlkhat bel lai at loh khawng tawh kuan om nu cin. A Zomi laka thusinna i pai ciang kuamah a lai at loh tawh zong kuan se lo ve. Bangzah tawh ciah kik ding hi tam cih nophuai mahmah in. Kei ka thangah mahmah pen tun bel tua zah in ah ahi lai diam thei keng in Jacksonville a khangnote maw, Sia Khual Lian pawlpite. Nidang in ah, hih banga Sani ni maw, Friday khawng, home cell khawng thusin ding cih leh a khangno teng mah un exercise book tawh hong kuan pah tingteng uh in ah, tu in ah gelh pah ahi ve uh. Tua pen a laisai ei a hilhte a ding zong thanop huai e maw. Bang hang hiam cih leh dangtak ahi ve uh. In, tua ahih man sin ding, mi tulhsa vive a i om leh ei le ei kivak tawm thei nai lo i hih leh picing nai lo hi hang cihna hi in ah. Tua ciang hiah folk Christian pen, sikeuka Christian pen, amau genna ah meh tampi om sungah tua sikeuka tawh hih pen kei a dingin hoih, hih pen kei a dingin hoih kei ci-a khen theite ciang, amah le amah kivak thei ciang bek hi nawn loin a nek ding nangawn a khen theite maw, tuate pen picinna khat hi ci. Lak ding, lak loh ding, tua dana i pai kei leh maw, tua dana Khristian nuntakna i khantoh kei leh, tuni-in ah hih lai-a Nawibung Khristian ciang hih den ding lauhuai mahmah in ah. A banah tua Khristian nam thum cih pen khatna baby Christian hi pah e, naungek. Naungek pen a lungkim loh ciang kap hi. Lungkim lo semsem hi leh nak kah semsem. A ginngaih mahmah. A tua ama hih thei ei ve, a lian 3 a neu 1-na maw. Note Khristian upna sungah a picing bangin hi lo-in ah naungekte bangin kong hilh hi ci maw. I Lai Siangtho ah naungek cih kammal le leitung mi cih kammal a khen ahi ve, ei Lai Siangtho in ah. Den ciang zong tua, hih a nihna pen ah tua carnal kici pen, ci le sa, si le sa, Ahih kei leh ei tua i Lai Siangtho tawi pen in leitung mi bangin cici ciate a lehna pen a maw. Amah pianthakna nei khinsa, ahi hangin ah a gamtat luhek a kampaute pen leitung vai lua, leitung in luah lua i cih. No tua bang na hi kha uh tam? Pianthakna nam thum om ci maw? Ka thugenna tua den ciang zong tawmcik khat gen kha ni in ah, Martin Luther in ah pianthakna nam thum om ci. Khatna ah conversion of the heart ci. Lungtang kikhelna. Tua pen tua Topa Jesu Honpa, Gumpa, Honpa le Topa i na san ciangin ah, tua Topa kei sungah hong om in i cih ciang, Topa amah hong om in a kha, Tapa kha in hong luah in ah, Galatia lian 4 maw, a neu 5na 6na khawngah, tua Tapa kha in hong luah manin Abba Pa ci-in hong samsak hi ci maw. Efesa lian 1 a neu 13na, tua kha pen in ei hong ciamteh hi ci. Tua pen tua Christian khatna conversion of the heart, lungsim kikhelna. Ahi hang aman ah tua sanga haksa zaw, hun sau la zaw pen, pianthakna pen khatvei hi ziau ei. Ahi hang i pumpi buppi a pianthak nang mawk pen sawt la mahmah ei. Conversion of the mind, i ngaihsutna kikhel pen a laisai. No na bang na ci ding uh hiam, kei ka ki-ap zan ci ni in ah, Topa tungah ki-ap kei ve tua Rodi, ko bel mo ci nuam loin tanu a ci nuam kei ve ua. Ka tanu pa in ah kei hong counseling ei ve. Amah piangthak sa ahih ciangah, Jesu hon upan a nuam hiam, sang nuam ci. A nitak a thugenpa thugenna pan a kei ding khin ta, ki-ap nuam teng a cih ciangah ding khin ta ka hih ciangah, aman ah na sang nuam hiam ci, sang nuam ci. Ahih leh thungen dang nei aw leh ci, thu ngen. Thungen zawh ciangah aman ah, lungdam huai ei. Topa, Honpa Topa in sang khin ciat na hih manin lungdam huai ei. Tua lai-a ki-counseling dan pen 74 kum hi ei, August ni 8 zan. Khauh pai mahmah ahih ciangah, zawl la na sa nuam lai hiam ci. Love song sa nuam lai. Zawl la bu na nei hiam? Nei. Love song bu pen exercise bu a sah mahmah dim a. Tua lai-a Beatles te a, CCR te a cih khawng le ei lam la khawng, ken zong zawl la nih le thum phuak ka hih ciangah, kei phuah khawng a laisai, lawm ngaih khawng na kinei neng nong sam ahih ciangah, zawl la khawng phuak zanzan e. Tua pen a dim a kigelh ahi ve, exercise bu. Aman ah zing ciang na hal ding hi ci ei ve. Khatna, lawm ngaih na nei hiam? Nei. Zing ciang a kipat a na khen ding hi. Khauh pai ei, tua lai-a pianthak vai mawk pen giugeu bek in ah. Tua ciangah movie en nuam maw? Cinema pen ei, kei tua tan 9, tan 10 ka lut toh ding kum hi in, tan 9 ka sim kum hi, 74 te. Tan 9 sim ka hih ciangah aman movie en nuam lua. Zing ciangah kipat en thei nawn lo. Mosi in thukham a piak mah bangah a hong pia ziahziah lel e lawmpan. Ei zong thumang pah lel. A zing ciangah ka sangkahna ka kingaihpih nu pen, ka khan sungah ko classmate ka hi ve ua. Tua nu hong lut in ah ama kiangah, kei zan nitak na piangthak ta, ken hong ngai nawn lo ci e. Zan nitak na piangthak ing in hong ngai nawn lo ka hi. Khauh pai veve maw? Tua ciang tua ka exercise book, ka lai-at loh bu pen, zawl la teng pen inn nung lamah hal in ah mangpha khakna bang nei ci ni maw? Tua bang dana Khristian nuntakna kipan hi. Ina kong gen nop tak pen, a hi thei zah na i muh teng bang hanga tuate kisam hiam cih leh ka lungtangah Pasian hotkhiatna ka san hangin ka ngaihsutna pen Khristian lo lua hi. Ka muhsa, ka zaksa teng mah in hong uk thapai ahih cianga tua in ka kha tha nemsak ahih mana conversion of the mind, i ngaihsutna a thaksuak kisam hi maw. Tua ahih man tua i ngaihsutna a thaksuak nadinga ngaihsutna lui paikhia, zan nitak i gen tawh kinai mahmah ta hi. Ngaihsutna thak ding, a thak la ding e. Hih laptop pen tu kuma February kha a Tosi ten nupa in hong puak hi ina, kei a a lui pen banga kum 7 lam ka zat ahih maninah hat nawn lo bek hi lo inah vai tam lo ta. Hih lai-ah bangmah om lo a hong puak, a sungah bangmah om lo hi phot. A operating system kici in a mana a zat theih nading ciang bek, a computer pen khawl in i cih ciang a khawl theih nading, pai in i cih ciang a pai theih nading, tua ama zat ding teng bek a kithunsa hi in. Tua lo teng khempeuh ken thun e maw. Ka sermon teng, ka laibu sima ka gelhte pawl khawng zan khat lai ve a kithunna a lui pan a thak a. Tua kithun ahih tak cianga tun amah dim phitphet e. A lui teng, i deih loh teng kipai ziauziau in. Tuni-in ah i khuak zong tua bangin hih theih hi leh hoih tak ding hi ven. Maw, i zak teng mah i ve tun zong i zatzat. Tedim inn kat khawng bek, zingsang a kipat nitak tan ngaihsun le uh cin, hi dedu kei ding nei ve ua. Na mai uh a mi peuh khawng nang pa na hi a ci nuam phial ding nei ve ua. A inn hal khawng a hih lai-ah ngawh nop bang nei kha ding nei ve ua. Bang hang hiam cih leh i ngaihsutna in hong uk den ahih man maw. Ei hong uk den in tua in ah tampi sai. Tua hanga conversion of the mind, i ngaihsutna zong a no suah kul e. Tua ciang Martin Luther in ah conversion of the purse maw, ahih kei leh the wallet. I sumbawm zong a pianthak kul ci ei ve. Pawlkhat pen amau piangthak napi a sum uh piangthak thei lo cih bang om ahi ve. Seh sawm la pia se lo. Citpiakna zong thazawm mahmah cih khawng. Pianthakna lamah lah kha lai kuamah phak ding hi lo. Piakkhiatna lamah lah piangthak vet lo cih bang mi om ahi ve. Tua bang ahih manin ah tuni-ah a piangthak ding ei-ah tampi om lai maw. Tuni i zawh loh gam tampi na na om lai. Ahih manin ah hihte, hih si le sa, ci le sa i ci zong, si le sa i ci zong, tua leitung mi lungsim neihna pen tuni-in ah i limgen nop hi a. Khami, hih lai-ah a lian 2na neu 15na, khami bangin ah, kha tawh nungtate bangin spiritual man cici ciat Paul in ah. Tua khami cih ciangin ah Pasian kha in ah ama nuntakna a buppi ah a uk theih tuate lam kawk hi in ah. A thupi mahmah khat pen Paul-te khawng in ah kha tawh kidim napi, kei kha tawh kidim ka hi ve ci ngei het lo sese. A dim khol lote khawng in kicici hi leng kilawm. Beel pen maw, beel pen a hawm ciang a gin ngaih mahmah hi. A beel pen tui khawng tawh dim kikkek le maw, a gin ging vet lo ve. A gin ngaihte pawl pen hawm zaw deuh lai hi mai thei hi ve maw. In zong kei a tua bang hi ci nuam sim pian khawng a khami itna pen tua tutung, US kong tun tung un ah, Chinese around the world kici Sente, Sen minam buppi leitung kiu li a omte in ah Jesu a muh nading uh ci-a amau tua lamah a hat mahmah Sen kipawlna. Tuate in ah Kawlgamte vei hi ung ci mawk e. Kawlgamte vei hi ung. Kawlgam gamdang tungte vei hi ung. Tua ahih manin ah tua lam a thei ding kua om hiam ci-a na ka nei ve uh a. Tua pen Sia Go Cin Zam, Dr. Go Cin Zam, Zam Bawi pen amah a Kawlgam vai tawh kisai a tel pen ding khat, ko sepna ah a tel pen ding khat ahih manin ah amah na tel uh in ah. Tua ciang kei a Zomi sung ah zinzin zaw deuh ka hih manin ah kei a Zomi tawh kisai gen ding a hong tel uh in ah, Sente tawh zum nei ka hi ve ua, tua Sen makaite tawh. Amau tua Kawl khat nu bangin San Francisco a Kawlte ngiat sangkah a vei dan le gupna thu a na genpih teng hong gen ahi ve. Bek lo, ka ummawh sanga amau research na na lim neih mahmah uh in ah, Kawlgam pan tua zah, a minam a hizah, a minam a hizah bek hi loin Khristian a hizah cih khawng hong lak sitset thei uh e. Ko pen minit 15 pan nai langta, thudotna tawh nai langta hong pia uh in ah, tua pan ah kong gen nop tak pen, ei sung bang i et ciang maw, ei sung bang i et ciang, picin nading, ken bel ka muh khat, aman, amau hong dot pen, nang Zomi lakah, Zomi lakah kibual zaw deuh na hih leh, Zomite na tua Kawlte lakah bang sem thei pen ding hiam ci hong dong ahi ve. Ken bel a Kawlkam mah tawh a tamzaw a hong khangkhia ka hih man un ah, kei bang ka pau theih loh hangin, tua amau Kawlte lak mah a sem thei dingin ah, tha training pia thei leng hoih pen ding hi maw. A Kawl pau siam ahih manin, a hiang a Buddhist philosophy pen en bel pai dingin ah, Jesu Honpa Topa na sang nuam hia cih tawh hih liklek pah sawm e. A hiang a taktakah Kawl phungzite na nungzui bangci bawl hiam? A gentehna in ah, hai kung khawng maw, mawng kung nuai khawngah tu in ah, holimpih in kikupna khawng nei in, leitung nuntakna khawng kikum in, tua dan a pattah uh hi leh kilawm ei. Ei a pen tang pai dingin ah, khatna mimawh na hi hi. A nihna nang tangin Jesu si hi. Amau a khiatna thei khol kei leh kilawm. A philosophy pen kisam ei ve ei a. Amau ngaihsutna bangci a ngaihsutna pai hiam cih khat. Tua lam kisam leh hong kilawm ka cih leh, tua Sen, Chinese around the world te in ah, tua lam pen ko bek, tua Kawlte bek hi lo, ko zong Sen mi hi napi, gamdang hong tunkhiat uh ciang, tua Sen mi gamdang a om, Russia a om, America a om, Europe a omte khawng, ko tangtak a ka hilh sawm uh ciang hi thei lo ci maw. Tua lak khawng kikum ka hi ve maw. Kong gen nop pen, khami, khami Paul in ah, kha sungah nungta mi, tua nam thum na phasak hi, cih gen nuam hi hang. A ban pai ding hi leng, tua Khristian nuntakna i gen nop pen, leitung mi le khami tua kikal ah hi in ah, a leitung mi lam lim gen nuam in ah, hiah, mi khat peuhmah in ah Jesu Honpa Topa hong san uh ciangin, Topa Jesu pumpi sung i cih ciang pawlpi sungah a lut hi. Hiah Sawltakte tangthu khawngah a um mi teng khempeuh, thu um mi kipawlna sungah, ahih kei leh, tua ni in ah mi 3000 in ah, upna nei hi a cih ciang Jesu sungah hong lut cihna hi. Hih lai-ah kammal khat, a kitelkhial pahpah khat zong na gen ni in ah. A kitelkhial pahpah khat kammal pen, kha in ah baptisma pia, baptized by the Holy Spirit kici kammal pen Lai Siangtho danin en ding hi leng, maw, Lai Siangtho danin en ding hi leng, Jesu pumpi sungah i lut ni in ah, ta suahna i ngah ni in ah, tua baptized by the Holy Spirit a kizang na hi. Ahih leh, en bel, Kha Siangtho a tuiphumna cih pen, tua lai-ah, Lai Siangtho in ah a zat hi in, pawlpi tuamtuam in ah tua kammal i zat dan tuamtuam ciat in ah, a hiang a Lai Siangtho i zat ahi hong gen sawm. Pawlpi dang i zat dan a gen sawm hi lo hi. Kei mahmah in zong ka na zon khat pen, ka pianthak zawh ciangah pianthak zawh, Kha Siangtho a kituiphumna cih khat om lai ding hi ve aw, cih lunggulhna nei e. Ahi zongin ah a kisam zaw pen feeling maw, feeling in the spirit, kha a dimsakna. Paul in ah Efesa lian 5 a neu 18na, be filled with the Holy Spirit, Kha Siangtho tawh na dim un a cih pen le baptize cih pen, hiah thu um mite Khrist pumpi sunga i hong lut tak ciang, tua a pumpi sungah eima thu a lut thei lo i man, Kha Siangtho in ah tua pumpi sungah ama pawlmi suahna hong baptize ahi ve. Tua khat. Ahi hang tua kha lama pi, hih baptize na pen khatvei bek hi a, ahi hang dimna feeling pen a om toto hi, i sih donga om ding hi. Dim zel, kang zel, dim zel. Pawlkhat bang dim val liang cih bang zong om kha thei maw? Let ziahziah cih zong om kha thei. A laisai kibua i cih ciang bel a let mah hi lo ding hia. Ei mite in kammal khawng, kammal hoih khawng nei ta i ciang, kha kibua i cih ciang bel, a kibua hi leh a dawh kha hi om hia ci leng bel zong deihhuai veve maw? Kibua in ah hiang dawh mel lo hi leh zong tang mel lo kha thei ciang. Kha Siangtho in ah Khrist pumpi sungah ama mi hi dingin, Pasian ta hi dingin ah ei hong lakna hi in ah, tua pen Korinte mahmah in zong, Korin sungah na na om ahi ve. Korinte zong tua bangmah in Pasian kha nasepna sungah amau Pasian mi hihna, Pasian tate hihna, Abba Pa ci a sap theihna na na tang uh. Tua pen mun dang tengah zong, Lai Siangtho dangah zong na om kawikawi ahi ve. Tuni-a khatna i gen nop pen, upna tawh Topa sungah i va lut tak ciangin, Jesu Khrist i san tak ciangin ah, ei Pasian in ah ama pumpi sungah ama mi hi dingin hong na ciamteh a, ama mi hihna hong tangsak maw? A Lai Siangtho kammal tampi om in ah, hiah a diakdiak Korin bang, Korin sung bangah, tua upna, Pasian thu sunga, Jesu Khrist a upna pen hong san uh ciangin ah, amau zong tua pawlpi sungah Topa in ah na la-in Pasian tate hihna na na tangsak. Tua hih lai-ah tua hangin ah i gen nop tak pen, Jesu Khrist a pumpi sunga lut a, Pasian ta i hih hangin ah, ei automatic a mawhna pana ei le ei a kikem thei hi lo. Kikem thei hi lo ka cih ciang hong kidal khin lo. I pumpi pen mawhna vai-ah puk thei lai, puk thei lua. I pianthak tung khawngah a mawh thei nawn lo ding zah kingaihsutna om e. Piangthak, bangmah gen mel lote khawng kihawm thawh lua in ah, no bang na ci ding uh hiam? Baptiste pianthakna san loh lai to lakah kipiangthak kha hi man, ko bang thugen a pai. Upa khenkhat in ah i thugen um lo lua i cianga, ak zong, ak lui zong maw, ak a khuan kisin tunga, a khuan pen sia met lo ei ve, ak khawng. Ka tonpihpa pen a aw khawng hi thalthal khat hi. Pianthakna amah zong lawp lua gen. Hong thugen hong tawp zawh cianga a upa pang ding to in ah, ak lui zong a khuan kisin tungin ah, a gui cing het loin khuang hi. Tuni taka i thugen zak zong tua bangmah hi, ci e. Kei zong biakinn khatah deih khop a thugen, pianthak ding hi, piangthak lo na om uh leh, tuni in ah upate a kipan, ka nuai-ah, pulpit nuai-ah, upa samkil thelthal khat a hun uh kei ve mah. A tua pa pen a lai pianthakna deih lo lua kisa khauh pai mahmah khat ka mai-ah om. En zong upate a kipan piangthak lo na om uh leh, ci deih khop a nawk. thugen kei zo kum, ka kum suk leh hong ding to in sam khong, sa lang bembam khat. Topa Jesu in ci phot zezen a man. Sing pen a gah in na en un ci hi. Tuni a i thugenpa pen i zuih ding leh a gah en phot ni ei guai. A laisai lawmpan kidawng thei leng ka gah nong et uh leh zekai lo kha in te ci nuam e. Ma, a hianga a gah en phot ni ei guai. Tawp nading lang tel vo. Tua tawh tawppih e. A laisai. Tuiphum pawl, Tuiphum upate zong a piangthak lo ngelte bel phut hak mahmah sa mai ve ua. Amau kia, amau mun khatah Tuiphum upate piangthak lo bang tawh teh na hia ci-in ah, ken tua tui luanna kan i ci a maw? Tui luanna, tui a luanna luang ziahziah a laizanga suangtum khat na om kengkang sese. A tui in la phu zo lo maw? A pelh theih zahzah bel pelhin tua tawh kibang sa hi ci. Dongkhol mahmah sam. Pawlpi khawng kem zo mahmah lai uh e mau. Sakep a kem uh ai ziang maw? Akciang khawng tawh hong vat ding hi le kilawm. Tua laka khanlawhna tua hanga na Mizo gamah tutung ko April kha, Mizo gamah hun va zang. Ka lungsimah hong thaksuak mahmah khat pen Mizo gamah kha khanlawhna, gambup huapa kha khanlawhna 10 beival pai khin. A gambup huapa, a state bup huapa 10 beival tungin ah, pawlpi bangtan hiamah nawk kha mah inteh, a yang 10 veival tungin ah amau tua ci a pai toto thei hi lamdang mah. Ei Zosuan tuam deuhte ei a khat vei hong tungin ah kikhen zeizai ve lamdang mah. Sia Hau Lian Khamte hun lai mah cihcih den. Tua pana i kikhen mawk pen ka zeizai. Tua zawh ka behlap lai leng kilawm. Khanlawhna 10 vei bang tung leh bang ta in i kikhen tam cih nop huai e. Maw? Tun zong nong khanlawh lua tua pawl kikhenna nong neih ding uh lauhuai mahmah hi ve. Tua lakah i gen nop tak pen i pianthak hangin mawh thei nawn lo kihi lo a, a mawh thei gige lai kihi. Maw? Mi a mudah thei nawn lo kihi lo a, a mudah thei gige lai kihi. Tua ciang huaihamna cih khawng a hih thei lo hi, kihi lo a. Tua dena sam ka lang thiutheu ka cih pen amah piangthak in ah, a pianthak vang lak ciang bel lamdang mahmah, ni thum bang an ne lo a, Pasian kha in nak lawh banga nawk lua ih cianga ni thum bang tua ci a omin, tua zawh cianga gup ngah kitelna nei. Thu bang ngetsak cianga a lamdang mahmah pen hong siansuah vang lak ciang bel amah zong kei hong cih bangmah a khauh pai mahmah hi. Amah na lu a khut nga in i bil bang khoih masa hi. Hih bil in ah ci phat zazen. A zak dingte bek za, a zak loh dingte za lo dingin ah thupha ka pia hi. Hih mit in ah ci-in ah a muh dingte mu, a nak in ah, a lei in ah, a laisai lawmpa hong siansuah vang lak ciang bel a nen a sia siansuah ta leuleu e. Tua bang khat hi ei, khauh pai mahmah ei. A pianthak zawh ciang zong tua hanga, a sih zawh hanga kei ko kikhawl kinak kholh lua ka hih ciang mah. A sih zawh hang amah pen thunget saupa ci a kiciamteh. A thunget zong sau. Nai 3 bang a nget ciang aman hun a sa pan bek hi mawk ahih cianga thunget saupa. Thugen saupa hi lai, sermon a gen ciang sau mahmah in a gen nop hau lua. A inn zong sau hi lai, ama inn. Sauna nam thum nei ci maw. Hiah, hih lai-ah khami le si le sa mite zong kibang lai maw. Ahi zongin ah baby Christian tawh kisai tam lo gen nuam hi ve. Bang i cih leh leitung mi, ei Lai Siangtho ah leitung mi bangin ci citciat e. Ahih kei leh si le sa i ukna mi, tuate bang i cih leh om hiam cih leh, ei i vekin ah naupang a piang hi phot hi hang ci ve maw. I hong pianthak ciang i vek a naupang bang a kuamah bangzah in khami ta le zong thakhat thu a, tua zong tawm khat gen leng, thakhat thu a kha a picinna cih khawng om thei lo ei. Pentecost ni buangate cih lo. A tuate zong a sinsa uh ei ve, kum 3 a sin zo cianga tua a sinsa teng uh Kha Siangtho in a nuntaksak ciang amau picinna hong nei. Tuni-ah ei pawl pen damdam a picinna om ei. Na na theih ding uh khat, leitung laisim khawng tawh zong kibatna ciang om in ah, a hiang kha a pen laisim tawh kibat lohna ciang zong om veve. Bang hang hiam cih leh leitung a laisimna pen in ah tan 1, tan 2, tan 3 ci-a pai to in ah a kum ngak kul ei ve. A hiang kha sunga pen tan 1, tan 2 cih bangah pai to ahih tei hang i thumanna in ah picinna manlangsak zaw deuh ei ve. A kitelsiam maw? Leitung lai pen kum ngak kul, a hiang kha sunga pen i thumanna in manlangsak zaw, speed up zaw maw, manlangsak zaw. Thumang kei leu cin maw, picinna cih pen a kum a, a kum kum a ngak kul ding hi maw? Zong kum 60 khita nawizu bek tep lai cih kha thu a kimu thei leng a zumhuai ding dan maw? Ei le ei kivak thei nai lo, kum 60 hi-in nawizu tep lai cih mu leng nuihzakhuai mahmah ding ahi ve. Tua bang dinmunah kiding thei ahih manin ah, a piangthak khempeuh, a kikhel khempeuh, naupang bangin, tua bang hanga, naupang bangin ah, zani taka i gen pen hi in ah, Pasian kammal, nawizu siangtho dawn unla tua tawh khangto un. Tua tawmcik khat khanto nadingah Pasian kammal ah khangto un cihna om in ah. Tua ciang Peter khang nihna a lian 3 a neu 18na pen ah hehpihna sungah khangto un, grow in grace ci ciat. Hehpihna sungah khangto un. Hiah khak khatna a lian 2 a neu 2na, Pasian kammal nawizu bangin dawn unla tua khang un, hehpihna khang un. Kolose a lian 1na sungah Paul in ah theihna maw, knowledge ah, tua ciang wisdom ah khang un ci e maw. Pasian theihna le tua pilna cimna khang un. Tuni in ah, tua khantohna ei, a piang khempeuh, Jesu sunga nuntakna nei khempeuh in ah naungek bangin kipiang a, tua khantoh nading kha sunga khantoh nading kizong hi. Hih den ciang, sun nung lam hong gen sawm ing in ah, Efesa lian 5 a neu 11 panin ah 15 kikal, bang hanga khang thei lo hiam cih tawh kisai lam gen nuam hang in ah, tua pen tua bangin ah koih phot ni in ah. A khang thei lo nang, naungek bang ahih kei leh si le sa i uk Khristian na hih leh a symptom, a lim, a ciamtehna om ahi ve. Tun zong siavuante kilak leng a symptom, i natna lian pen a mat nading uh a, a symptom hong dong ahi ve. A symptom cih ciang an na duh hiam, na kam a lim hiam, na ihmu thei hiam cih khawng, tua amah a natna a muh nadinga, hong na sak pen a muh nadinga a kanna nei ahi ve. Tulai leitung pilna sang tektek in ah, Ei gam khawngah banga zun testna, ek Thailand testna cih khawng, a lab mah kipua e, a lab mah cih ciang, a en dingte kiangah va kipua ke. Japan te ah a testna tua a saite, tuibuk om in ah, tua lai-ah a hong test nop uh leh, tua lai-in va tha ding, zun va tha ding, tua i thak teng a report amau na ngah hi. Tua bang khawng om ta hi tu lai. Lai sai. Ko tutung Paris a five star hotel ah Zomite nung tungsak in ah. Nidang bel five star hotel ah tung ngei a nidang in. A hiang tutung tu April kha ka nupa uh a, a bathroom pen, a tuibuk pen, a na special dan, a tutphah khawng bangzah a sa deih na hiam, teel thei e, i tutsuk ciang. Lum hit, a lum bek hi lo, a tui hong kap ding khawng bangzah a hat deih cih khawng, a music bang deih hi leng, a music ding khawng om lai zen e. A dai leng kawmkawm a, music khawng ngaih theih ding, phalbi ciang a zat ding deuh a bawl uh bel hi na. A hiang a tutphah khawng, a tui teng mah zong a lum, bangzah a lum deih na hiam ci na. Tua mek peuh leng tua zah kingah e. Bek loin hong welcome lai e. Ta zen. Maw, leitung vai na tam mahmah. Ka hai lo in ah a sungah a lut thei ding khawng ci ta leng kilawm e. Maw, a tawpna bang a thadah lo ta in, an zong hai kul lo a. Tua zah leitung pilna khang ei. Leitung theihna pen manlang lua. Pilna khandan pen Japan galma in ah, Japan galma in ah, Japan galma khempeuh a pilna khandan pen a gen uh ciang sumkuang pai a pai hi ci ve. Maw, tortoise, sumkuang pai a pai hi. A hiang tua Japan gal zawh, galpi nihna zawh a pilna hong khandan pen bilpi tai a tai hi ta. A manlang taktak maw. A hiang tua kum 2000 zawh a tua pilna khandan pen, a tai bek hi nawn loin a tawm hi ta ci, jump maw. Mangten quantum a cih cianga, tawn, kitawn kei, saupipi tung zo. I computer te khawng zong kha li kha nga a, a thak hong piangpiang mawkin en a lui zat pen, hi thei nawn lo ding khawng hong bawlsak zen uh e. A lai sai, i leitung pen kikhel manlang lua e maw. En bel sik tawh lai, kei bang tun zong sik tawh lai khet a khen lai ka hi ve. Ka laptop khawng ka zat pong hang, khutme teng zang thei nai lo ve. Dimnu in bel a khutme teng zang khin thei in ah. Kei pen, thum zang. Ahi pen a space maw. Hi in ah, hite nih in ah. Ka siapa un hong en in, ka khet dan hong en in ah. Aw, nang a pen Columbus maw, America, hong zong khia pa ci ding hia. Columbus in ah leitung gam map, gam lim en in ah, hih lai a pai ding ci a kawk hi ci. Tua dan a nang a khen lai na hi ve ci e maw. Columbus method zang lai hong cihsak e. In, bang in ah si le sa in hong uk lai, leitung mi hihna, a kimuhna, naupangte bangin na sem lo ci le lai ve. Cihnopna, Pasian thu khawng ah zong pai sawm lo, zong kikhop sawm lo lel. A inn sung uh pan, kapkap ve, awngawng ve. Tua banga, naupang banga, ka sep ding, ka bawl ding cih nei lo. Tuate pen baby Christian hi ci ei ve. Kei ka pai kei le hi thei lo ding. Kei ka kihel kei le kei mahmah a dingin kisam hi ci a delh tangtangna a neih nawn lo uh ciang. Maw? Kua hiam cih dan hi leh, biakinn tung zo lo, vantung tun sawm mahmah ci. I lehbulh mahmah ei ve, biakinn tung zo loin vantung la tun sawm mahmah. No a kikhawmkhawmte sang kei hoih zaw ing hong ci zom ci mawk e, pawlkhatte. Amau hoih kisa mahmah bel hi kha in cin maw. Ei le ei kibuk leng bel a hoih pen mah hi ve hang. Midang tawh kibuk lo phot hi ciang maw. Ahi zongin ah, naupang bangin sep ding bawl ding tua i gen laitak khat hong gen pak leng. Moody kiangah nupi khat pai in ah, D.L. Moody kiangah. Amau tua lai-a kikhopna pen phalbi ciang, electric heating la om lo ahih cianga, a gei-a mei kicih ahi ve. Mei kicih in ah, Moody in tua mei gei pan a thu gen. A gen zawh tawp, nupinu in ah, Moody kiangah, kei piangthak ta ka hih ciangin ah, Moody aw, hih lai-a kikhopna pen kong pai tangtang kul se ding hiam? Ci hi ve man. Kong pai tangtang kul se ding hiam? A Moody pen in ah pai in ah tua a singkhuah khat maw, a kuang lai a singkhuah khat lai in ah, nupinu aw, hih singkhuah khat bang na hi hi. Tun hih singkhuah en leteh, tun a kuang lai damdam a hong mit ahi ve ci. A mei-am pen tawlkhat hong tawi leng hong mit ding hi. A hiang hih pen a kuan kik ding i deih leh hua a kuang sung mah koihsuk leng kuang kik bek hi. Nang bekin bel sawt kuang lo ding hi teh, sawt am lo ding hi teh. Biakinn a kikhop ciang hatuam kei ci-in ah na kikhop sawm kei leh, hih lai-a sing in ah amah bek a om, a om man a, a om ciang, a kuanna, a apna, a bei bangin ah nang bei lel ding hi teh ci. Hih pen ci-in khul suk kik in ah kuang kik maw. Tim tua thawl nong pia thei diam? Tuithawl. A gentehna khat hong gen pak leng. Hih tuithawl pen, hih tuithawl sungah a gentehna, a hawm hi henla, hih a tuithawl sungah nin om taleh, siang kei taleh, a sit hong in ah tui sung in ah, a dim a sung in ah lok se lo maw, lok se lo in ah, a tui dim in sung in ah, tua ciang hih ci-in bung khia leng, a thawl pen tui ka sun ma sang tawmcik khat beek siang zaw ding ahi ve. Tamveipi a tui sung in ah tua teng mah bung khia zel leng, a nen a them na paipai ahi ve, i muh loh. Hi thei bang hi leh bel sing leng, tua ciang tampi pai ding ahi ve. I kikhop khatvei pen pawlkhat bangmah sin loh tawh kibang in ah maw, tuni tha ngah vet keng cih khawng tawh kiciah thei. Ahi hang i ummawh sanga pawlkhat na paikhia hi ve, i theih loh kal a. Ei a, a belh den. A belh bek hi lo in a kheng. Khauh tua kei kheng i cih ciang maw. Tua bangte dam na paikhia hi ve lamdandan. Ahi hang khanlawhna khawng, a special deuh khawng a om ciang a kising ahi ve, a kilok ahi ve. Tua ciang bel tampi pai ahi. Ei guaka om cih pen ei le ei la kising thei lo hi ciang maw. Tua hanga tua kikhopna khawng delh tangtang ding, kihel tangtang ding cih pen kammal nih in gen leng, kei ka kihel kul kei i cih leh na tate hang bekin kihel un ci nuam hi ve. Ka nu ka pa kikhawm ngei vet kei cihte ta pen hong kikhawm lo ding ahi ve. En lak lo phot hi ciang maw. Paipih tonpih lo photphot hi ciang. Pawlkhat in ah, Sia Thawng No gen danin gen leng, TV khat lei, TV pawlpi phut pah ci e maw. Cihnopna, TV ah thugen na ngai uh in, tua lai kikhop sang ka TV mai-ah tu leng tha ngah zaw ing cin, TV pawlpi bawl ci e man. Ute naute, a tua bangin, a taktakin tua bangin zong hi leng, leitungah thugen lagen tam peuhmah hi. Ahi zongin ah mihing hih man, TV pen digital hi, muh theih bek hi, kilawng. Hih hih naungek kap in ah lawng leng zong a kah kiza tuan lo ve. Tua tawh kibang lel e. Tua ahih man ei mahmah i kinawk khak ding kisam e, mihing maw. I kinawk khak ding kisam e. I kinawk khakna ah Mary le Elizabeth naupai tuaktuak a kinawkna uh ah ka gil sunga nau tang hi ci. Thu um mi i kinawk khak tak ciang ei a om kha tang hi ve. Maw, Pasian in hong tangsak. Tua hanga ken nang hong kisam, nang kei kisam. Tua a kipia tuah hi ve. Tua worship makaite khawng in deih khop a la nong makai uh ciang no zong tampi hong pia na hi ve uh a. Maw, ken bel worship pen deih khop a a kihih nasa pen an suk bang hileh a tai dektak a hong koihsak uh hi a ci kei ve. Tua zawh a thugen zen pen kizang mahmah hi. I din lamin la nambat tua zah sa nin ci-in ah hong sang pat lo mahmah in ah, tawp kik ding lah hi vet lo. Tawp loh ding lah hi khol lo. Tung zo liailiai a, tua zawh ciang a thugen mawk pen a laisai, mai ngap kei sing maw cih ding hi leh kilawm. Mawtaw lam, vankhop lam to kahto, Tedim lam kahto a, ka ham ngeng ngang a paito tawh kibang e. Tua bangte bawl ah, tua zawh a thugen mawk pen tha kingah lo ve. In, tua naungek, amau a kahna hang, naungek bangin kap uh hi. Bang hang hiam cih leh, a deih uh a om ciang awng lel uh hi. Pawlpi sung khawng ah zong a awng awng om e. Ka lamet bang kei, vai teng zong bang phatuam kei teh a cici khawng om e, they quails maw. Awng lel in ah, naungek pen a lungkim loh ciang a kah bangin ah, amau zong tua bangin ah aw nei. Tua bek hi lo in ah, hiah complain. Phun nading, ciak nading mah nei. I kikhop sawt lua cih a kipan a bang gen ding khat mah nei hamtang. Tua nupa thugenna ka na gen zel khat. Papi khat pen phun nading zong teitei khat. A zi in ah aktui huansak. Aman ah, tuni tak pen aktui na kan ni ding ahi ve, ci ci cian. A zing ciang a kansak leh, tuni tak na huan ni ding ahi ve, ci leuleu. Lai them thu maw e ci ta. A ni thum ni a kan nei khat huansak. Bang gen peuhmah hiam ci-in a ni a a lui leh, na huan ding pen na kang kha hi ci lailai ci, aktui zong. Tua bang mi om e. Maw. Tua bang mi om e ve. I pianthak tung khawnga i teci panna khawng picing het lo napi, a yang thang a i ngei ci-a hong pakta theite hang khawnga a kipaipai na hi gige. I thugen khawng zong na picing het lo napi, a yang hanciam ong. Pasian in hong nakzat mahmah ding hi peuh hong ci uh in. Kei bang 75 kuma kem om in ah, ka testimony Mangkam a va gen ek ka hi ve. Sih le sih, man le man ci Mangkam a va gen. Ka gen zawh cianga Mangla khat va sa lai, solo lai, guitar tawh. Tua lai kei zawn lat na sasa ka hih cianga, ka khua khawng uh kikhopna ah, Mangla tampi lot ngah ka hih cianga, tua pen kei na solo zel e nidang. Tua pen tua 75 kem ah, solo ek. Ka Mangkam zat pen a thei tawm mahmah. Bangteng zang khawm ka hiam bel thei keng in ah. Hih lai-a naungek Khristiante pen complain-na tawh dim. A aw uh ngaih mahmah. Tua bek hi lo in ah, amau pau cih ciang nau pen a mai gum gige cih khawng ve. A muk sau zaw cihna taktak ei ve hih pen bel. a lung uh a kim loh ciang, lungkim lo cih lahna mai khawng i gumsak ciang, tua baby Christian kihi hi ci ei ve. Kei ka thugenna Bungmual ah, biakinn gol mahmah in Bungmualte ah, Lamka Bungmualte ah, pite khat khami mahmah om ei. Kei pen ZCMF ah zong gen kha ing in. Kei pen BD kum khatna man ta, Greek zong thei kisa sim ta. Ma, thugen ding a va pai kei ve Bungmual ah. Thugen a Greek ten tua ci, a Hebrew a zong tua cihna hi, cih khawng a va khia kei. A tua teng gen in ah, ka ngim tak pen Lai Siangtho sin ta ka hi, a cih sawm ka hi ve zen ah. Greek khawng tawm khat i theih leh, tampi a thei dan khawng a kigen kha kihi mai thei. Tua pen ka tuaksuk leh, kikhop tawp tak ka tuaksuk leh, tua pitek nu pen amah evangelist ka vak lai-a thu ngetpihpih kha thei. Hong thei mahmah. Amah hong pai kheukheu in ah, hong len in ah, a mei-am lai vut tam lua ta, hong ci e. Nuai, a mei-am lai a vut tam lua ta. Hong mat dan a, hong man siang mahmah hi ve man. Kha mei-am lai teh, a yangin a vu tam lua ta hi. Hong khuh tam lua ta hi, ci ei ve man. Ka laisai. Tua pite khiukheu in ah, ka kha dinmun man lian e. A taktak a maw? Khat veivei a Greek in tua ci, i cih hang mi a piangthak lai lo a. A tua zong a nawngkaipi khat hi maw? A pau bul i tel nading cihna na hi bekin a Greek kammal i theih man a, pawlkhat bang a Greek siam lua in ah, zingsang a Lai Siangtho sim pen Greek pau bekin sim ta hi, cih bang om ahi ve. Ute naute, tua tan i tung zongin ah thumanna kisam e. A Greek a i tel zong thu mang kei leng bangmah phatuam lo ve. Maw, thumanna, Pasian Kha i sawlna banga eimah ah a nin i tel i muh zahzah paihkhiatna, a hoih lo paihkhiatna, tua bang khawng kisam e. Tua ahih man hih lai-a lungkim lo lahna khawng, ahih kei leh complain khawng i neih laiteng, hih i gen ciang lawm khat le lawm khat khawng, a hi ci zaw deuh le hoih inteh. Ahih kei leh puahtuak bangteng om ci-a, oi, tua lai tua bang hi zaw leh, tua bang, tua bang hi leh cihte pawl gen hi lo hi. Ama omna munah a ciakciakte hi ve gen. No bang na gen uh zong a cici, ama la thu a kila ding hi lo. I pawlpi bupin i lak ding zawzen la hi khol lo. A yang amau khawm a lungkim lo mahmah cih khawng mi om e. Ute naute, Pasian pawlpi tungah a lungkim lote daupai lo ei. Lamdang mahmah. Kei tua tun Zomi Christian Fellowship ah kum 25 khawng senior pastor ah om kei ve tun zong. A kha sum la lo, i bekin 25 sum. Mi kibang lo ve. Tu laitakah ka secretary pau bang, mi manpha, mi lamdang. Hong tun a kipat, hong tun ka cih ciang mah bank a sem in tun, a za sang mahmah in ah, a pute bangin ah nasep citak, a sum a pai thu a muan pen a nei ahih man a transfer ding ei ve kum thum om ta hi. A transfer ding pen Mumbai a tawh Kolkata ulian ten ah, hih pa pen Guwahati a om lai hen ci mawk e. A laisai ko bang a halleluiah lua, nuam a sa lua. Amah a nopna pen ka sep theih bang om hiam? Pawlpi pen kei a hi. Ka sep theih bang om hiam? Ci-a thasiat banga thasial lo a maw, kipia pah e. Tuate nop cih tak a nuam ahi ve makaite a ding. Tua ka thugen tampi Zomi Christian Fellowship Guwahati ci a kong khah zel pen, aman a sanggamnu Delhi a siamah maw, nurse, a sang lam hi ta. Covid sunga si citciat ahih man, a Covid sunga sih man kumpi in ah, amah duty lai-a si hi ci-in ah, banga, compensation maw, bangci a zangna dopna ci mawk ve ung in ah, ko lamah amah, a galna cihsak ni maw, tua pen, sum pawlkhat pia hi ve. A pasal in ah, tua nu a zi, tua a zi a pen sum pawlkhat khen in ah, tua do ka secretary pa uh, ama kiangah, na sanggamnu, melmuhna ci-in ah sum pawlkhat pia hi ve. Aman tua a sanggamnu melmuh nadinga, ka sanggamnu hih ama tanga sum hong kipia pen bangci zang ding ka hiam cih a ngaihsut cianga, aman ah TV, camera, video camera lei in ah, video camera lei in a zat dan kisin in, siam mahmah ta e tun. Amah a kuama sawl hi lo. Aman Pa Pau thu na gen nak ding leh ken hong zaih. Ama hong zaih zawh, kei a ka subscriber pen khat piak hang hi. Tua YouTube a ten zong, a sai ten zong, na subscriber tua zah pha ta, na sermon a hih pen kin lim et pen cih khawng hong hilh tangtang e, a YouTube sai lam ten maw. Ei bel, a bangzah pha zong, bangmah a kilamen hi lo in ah, a kilamen zaw pen min Pasian thu a zak ding kidei. Aman ah bang gen hiam cih leh, ka sanggamnu a sih zawh hangin ah Pasian thu a gengen lai hi dinga ka ngim hi ci ei ve man. Ute naute, tua bangte i neih le maw, pawlpi sungah, secretary sem ahih man, amah pen tawh kiten ma, tuikia, tuikia si. A tuikia si pen zu a kham luat mana kia hi lai ei ve. Aw, a om lam thei lo hi veng maw, cih ding lah hi lo. A luang pen, ko vui kul e. Tuni in ah, i gen nop, Pasian sungah nungtate in ah, hih lai-a tua bang mite pen amau kisap bek lunggulh in maw, ken hih deih ing, kei hih kisam ing a cih bek amau a ding bekbek lunggulh. Tua zong si le sa vai, tua thupi sak zaw, lian sak zaw ci ei ve. Amau si le sa vai a ding lian sak zaw. Tuni in ah eima Khristian nuntakna zong naungek banga awng awnga phunphun i hih loh ding thupi mahmah in ah, a hang bel hih lai-ah, Galatia lian 5 neu 19 pan 21 banga zong si le sa vai-a, nungtate in ah hih bang teng gamta hi cih ahi zong maw. Tua ciang, hiah Matthew a lian 6 a neu 24na ah to nihna na sem thei kei uh hi. Hih 33 tan ah nuntakna a kisam, nek le tak, silh le ten, zing ciang vai ding cih khawng, lunghihmawhna tuate, tuate bekbek ngaihsutna tawh nuntakna pen in ah, baby Christian hihna, naungek banga Christian hihna tua tan hong tun hi. Naungek mah bangin amau mi khenkhat banga, amau a vakte ci dingah kha an vakte tuate mi bek tungah kipia in midangte tawh kizopna neih sawm lo. Tua Apollo a pawl, sawltak Paul a pawl, mun khenkhatah Kefa, Peter a pawl cih bangin na kikhen dindiam ei ve. Tuninah ZCC cih pen hong huam kim mahmah inah, pawlpi pen a om loh theih loh hi. A gentehna khat gen pak leng, Ravi Zacharias inah a laibu gelhna ah, Israel a siate, Israel paisaten, tua The Church of Sepulchre kici, Topa Jesu kivuina han, Calvary mual, tua hun lai khawng a kinai mahmah na hi ding inah, tuate khempeuh biakinnpi golpi khat inah a vek a khuh dimdem e. Tua sungah a kikhawm nga a om ei ve. Pawlpi dang tuamtuam nga. A vekin thei khin keng inah, ka theih pen Greek Orthodox Church, tua cianga Armenian, Armenian-te kikhopna tawm va kihel kha kei ve ua tua sungah. Ka laisai, gotawn hi le kilawm mi nih inah, lei hi cia khawng inah, suang khawh hi cia khawng inah, a lasak pen uh late sungah sa na hi ei ve ua. Armenian pau a. A la a sak dan pen a kaih dan khat om inah, tua i Zo la kaih banga amau i hih salan la, late sung pen kaih theih na hi ding dan. Tua amau tua nihte inah khawng inah sau in lawp huai cih nading la om khol lo. Tua Armenian-te kikhopna, tua Greek-te a, Catholic-te kikhawm, a dang nihte tel keng inah, nga kikhawm ei, pawlpi nga. Ahih leh tua pawlpi nga Jesu han tawh Calvary mual a kikhuhna biakinn sungah pawlpi nga kikhawm. A kongkhakpi tawh pen a vek uh a kem nuam. Pawlpi nga in kem nuam. Ahi hanga tawh nga bawl ziau leh man ding hi napi, kimuang lo uh hi lai ve. Kimuang lo uh. Kei thei loh hunin bang hiam khat na om kha leh, kizang kha leh cih kimuang lo vive ahih ciang uh a, tun tua Church of Sepulchre kiang na lut ding uh ciang a taklamah Muslimte i masjid khat om ahi ve. Muslimte thungetna tau khat. A tua a Muslim pa kemsak uh ahi ve. Nuai. A Calvary mual ciang buangah na kizom thei leu kilawm tak maw? I la khat inah, banga, Calvary ah kidang nawn lo hi, kilamdang lo hi maw? Aw namtin citin Lusei pau a, Calvary a nau ang a tlahna Calvary ah kan dang cuang lo ci, ma kilamdang lo ci. Ahi hang a taktaka Calvary a pawlpite dei, kidei cih taka na kidei uh ahih man a tawh kem pen Muslim pan kem. Nue, Calvary mual lut nading zong Muslim pa lo a lut theih loh hi tua ke. Tua zah a i denomination khawng lian, kiliansak ei. Tua pen tuni-in ah, ute naute, Jesu Khrist sungah i zawh kul e. Maw, kideidanna, hi si zaw deuh leh cih bel a om lo thei lo. An zong i duh ngeina dan khat om in ah, ahi zongin ah tuate khempeuh kikhawl gaih khin ding, kipawlkhawm ding hi leh, tua teng khualna hangin, kei duh bek hi nawn loin, midangte khualna hang khawngin ah i kipawlkhop siam kisam mahmah. Na khat, khenkhat pen ei deih bang ciat ahih leh, i ummawh sanga sau pai lo zaw hi. Naungek bangin ah, Pasian nasepna pen tel lo, tel lo uh hi. Pasian in na a sep dan pen kitel khin loin, a hiang tel lo phadiak uh hi. Naungek in ah nu nasep, pa nasep, manlah cih om lo, kap lel. Kap peuh leng hong kem ding hi cihna dan a, tua Pasian nasep pen Topa in ah ama nasepna, Pasian nasepna sungah naungekte in ah bangmah tel nei lo hi ci. Tuni-in ah ei zong tua bang kihi thei, tua bang lakah kiteng hi thei maw? Khat tawm khat gen lai ni. Bang hanga mi pawlkhat naungek a om den hiam ci ei ve. Dotna pen a kum thu a et inla, picing ta le kilawm. A hiang bang hanga mi pawlkhat naungek a om den hiam maw? Naungek a i om den theihna pawlkhat pen an kivak den ahih man perpetually, continuously maw? A tawh vakvak kul ahih man. Kei le kei hong kinekta ni ngei, kei le kei hong kisin ni ngei, cih a om loh manin ah, tuate lakah Paul in ah tua hanga note khami bangin hong hopih thei keng. Naungek bangin kong kep kul hi ci. An tak kong pia thei kei in nawitui tawh kong vak hi ci. Nawitui pen hoih mahmah napi, galkapte khawng nawitui bekbekin vak leng gal do zo lo ding e. Zun thatha ding uh ahih man maw? An tak kisam e. I khantoh ciang i an khek kul cihna hi ve. I neu lai-in ah, khanglui lai bel, zuha khawng kibak pah mawk in ah, i nau pen sun khua i ihmu cih ciang a kham a ihmu mu na hi dingin. Mihing i suah zel zong a lamdang khat hi, Pasian hehpihna hi maw? In ah, ahi zongin ah hih lai-ah Paul in ah khamite bangin, picing bangin kong hopih thei kei in, an nen, nawitui kong piak kul hi ci maw? Tua ciang doctrine tawh kisai thahat nading, ute naute, thusinna i cih pen maw, kha lamah picinna khat ei. Kikhop pen tom zong nuam hi mai. La sa kei, thugen in zong deih khop a gen, a tua teng tawh, tua tawh hun linlian i ngei cih pen a pha khat hi. Ahi hang sin ngekngekna pen sang khawng kah in, i sang kah pen lawp henhan nang om lopi e. Ahi hang tua teng mah i kahkah le pilna kingah na hi mawk e maw? Ka sang kah nuam tei, tha ngah i ngei, kici zungzung lo ve. Ahi hang tua nuam i sak zungzung lo teng i kahkah le pilna hun khop tak kingah e. Khatpa bangin, ka laisim pen ka cih nading thei kengin, ka sabuai ah ka lu ka tattat hi ci e. A tattat le zong tel mel om tuan lo ding ahih man maw? Ahi zongin ah, Pasian thu a picing taka kihilhna, tuate ne thei lo i hih leh maw? Picing taka kihilh nading, tua lam ne thei lo, hong challenge dingte, tua lakah tha hong pia ding, ahih kei leh kal hong suansak ding, tua lam a om lohna munah mi khang lo. Tua bek hi loin ah, midangte i banga thangah nadinga maw, a lunglut nading, ahi zong, nam nih in tomcikin a gen ni in ah, pawlpi pen a lauhuai mahmah khat. Tun America, tu laitaka a om khat pen, kimekna, massage maw, kimekna tawh kibang. Ei a biakinn sung lut dingin siapa in ah thugenna tawh hong mek sitset dingin, nuam tuam i ngei ci a pai vauvau ding, tua lungsim tawh a pai tam lua. Tua bang tam lua ahih man thugenna, nang pen hih bang bek a ding piang hi lo, Pasian in ah a lawhcing dinga hong bawl hi, cih lam vive kigenna khawng a mi pai. Bang hangin maw, mihing ih man thapiakna bel kisam. A iang sang tung lua, mawhna kiphawk lo cih khawng mi tam lua. Ute naute, a ABC mah i kipat kisam. Mi mawh na hi hi. Mawhna tawh piang na hi hi cih a kitel kei leh, ei pen motivation maw, thalawpna lamah sang mahmah. Zomite zong biakinn khenkhat ah thalawpna lamah sang mahmah. A iang ei ah kibuahna taktak, kikhekna taktak om lo. Natdawn zatang nek tawh kibang. Nuamtuam ing ei cih bek tawh pai. A nuamtuam ding hi lo, a dam ding hi ve. Maw, a dam ding hi ve. Tua ahih man tua i kikhopnate i et leh, eima lunglutnate bek teel. Tua eima lunglutnate bek i teel hi lo-in ah, midangte zong tua bek mah, tua lametna zong kinei. Hih lai-ah Pu Teek kong koih pen ka ngaihsutna bang hong om hiam cih leh, khang lo in a iang teek tan tung man. Maw, khangto nawn lo-in teek man cih mi om e. Tuni-in ah ei zong kum thu a picing ding a iang khangto lo a. Tua ahih man tuni-in ah naungek bang a kep kul in ah amau nau donna khut tawh don den kul. Tua cici kha leng heh ding, kikhawm nawn lo ding, nuak ding cih khawng. Siate in ah nau donna kids glove kici maw, naupangte i naupang let nadinga kibawl tua khawng tawh let den kul mi om e. Tua bangte hih loh ding, picinna i sawm dingah tuate picin nadingah tuni-in ah khat le khat mite hatlohna pen kipuaksak ding hi mah. Ahi zongin ah hatlohna i neih ciat pen Topa min tawh tha kipia tua, tuate ah thahatna kipiak ding. Naungek banga hat lo den cih pen, a kum tawna hat lo den cih pen, khang ngei lo cih pen a dahhuai mahmah. Dimnu in ah tangthu khat a gen. Nauleng ah nupi khat in naungek khat sawn den. Kum tampi sawn ta. A iang a naungek pen sawn den kul. A lawmte in ah tua naungek pen a bangci mahmah hiam ci-a a et leh, amah a naungek hi na hiang, kum 40 maw, kum 30 maw lak na hi ta. A maisuah pen upa mahmah ta. A iang naungek a om den, ama piankhelh man bel hi. Tua bang kha lamah ki-om thei. Khenkhat bel hong pianthak zawh sawt kei, a iang hong picing thei maw. Picinna. Hiah picinna i cih ciangin, picinna khat pen mi ngaihsutna khawng zong koppih theihna pen picinna khat ahi. Ei ngaihsutna bekbek hoih i sak leh zong picinna na hi khol lo ahi. Ko inn sungah kei thu mah pai pen hi cih pen a hoih pen na hi khol lo in ah, hi khin khol lo in ah, i ngaihsutna, i kikuppihna, democracy gam khawng i tunna pen zan president te debate khawng a ki-debate tangtang pen amau gam uk dinga cin maw cin lo cih teelna hi mawk. Gam dangah debate om se lo ei ve. Kawlgam bangah kei thu hi ci-a la ziau mawk. I inn sung zong tua banga a buluhna tawh ukna nei mawk cih pen, Sia Thawng No tawh kiho leh, Sia Pau Pu, tu lai-in ah a vit lam tam peuh mai. A covid bek hi nawn lo. Ama cih dan le buvit cih khawng zong neisak e. Buvit la thuak zawh lo. Tu lai-a kidona teng zong bang a min tampi phuak to e aman. Phone ah hong gen ziahziah e. A vit lamte zong hoih khin lo ei ve. In tua i zawh nang lamah maw, a vekin a gen khin man kei ni in ah, bang hangah Khristian tampi khang lo hiam cih leh undiscipline. Tuni tak kong gen nopna mun hi in a kicing in ah tuni tak gen sawm ni in ah, ei le ei ki-uk dan khat i nei kei leh, Tosi ka tapa uh Thang Lian Mang pen, Mang, nang Denver Seminary ah kum nih leadership va sin ahi ve. Kum nih sin ahih ciangin makaihna tawh kisai. Makaihna hong gen uh le Mang. Ma, pa, leadership kici pen maw, leadership is leading yourself, ci ve. Makaihna i cih pen nang le nang kimakaihna hi, ci ve. Nuai, kei zong ka bil hong puak lek e. En makaihna i sin ciang mi bangci makaih ding hi den e. Aman ah kum nih ka sin pen kei le kei bangci kimakaih ding ka hiam cih sin ing ci mawk e. Oi, bawi, hoih mahmah ei, lungdam ei. Nang le nang kimakaih ding nong sinkhiat bel, tua kanah manpha om kei ei kicihsak e. Tua leadership ah John Maxwell in zong bang gen hiam cih leh, leadership taktak pen nang le nang bangci kimakaih na hiam cih ah kisai hi ci. Tua ahih leh Lai Siangtho sim nang hun nei lo cihna a taktak ah undiscipline man hi gige ve. I hun zek dan i siam loh man a, Lai Siangtho na sim hun hi ta ei hong ci ding om lo e. En i sim hun ding i bawl kei leh, hi lo maw? Tua dan om ahi ve. Ka lup hun hi ta, ka thawh hun hi ta, ka an nek hun hi ta, tua dan khat i neih kisam hi. Lah sang naupangte in ah lai hong khak in ah, sia, assignment zo man lo. Ni nih nong khan thei lai diam? Ahih kei leh ni nga nong khan thei lai diam? A ci om ahi ve. Tua sang naupangte a inn va pai in va en thei leng, a hun nei lo hi lo in ah, bawlung khawng na en hi thiat thei ahi ve. Hun nei lo hi lo in ah, a hun uh a masa ding masasak lo ahi ve. Maw, assignment pen a ni a due date om hi in ah, amau tuate en lo in ah, hih lai-ah bawlung pen nai 3 bang na en hi thiat e. Tun zong hun nei lo ci in ah, a hiang na et nop khat uh bel hun tampipi pia nei ve ua. Hi ciat ahi ve. Khristian nuntakna mi picing i hih nading a, eima nuntakna zong ei i picin nading a ki-uk dan khat nei ding ci ahi ve. Maw, ki-uk dan khat. Tun hih lai-ah hong gen thei pak keng in ah, ihmut hun nai 8, nasep hun nai 8, 8 le 8 16, nai 24 ahih ciang a 8 om lai ahi ve. Tua 8 pen, 8 ihmutna, 8 nasepna, tua ahih leh 8 om lai pen bangci zat na hiam ci ahi ve. Maw, bangci zat na hiam? Tua a 8 om lai, a awng lai pen ihmut hun bang nei man nawn lo zezen in cih bel a hun khat om thei lua. A hiang i hun zekna zong tuate i et ding kisam. Bang hang a khang thei lo cih ciang, ei le ei khangto ding a, eimah a ki-ukna khat a kisam manin ah, tua bek hi lo in ah, khalam ah hong vak ding mun ah ei kihel kha lo. Tena kikhawm lo cih khawng tawh kisai mah. Ka kikhop hang phatuam kei i cih hang phatuam lua. Kikhop lo sang kikhop phatuam zaw lai. Mi tawh kimu in, mihing pen mihing mah kisam hi ve. Zawng khawng kisam lo. Zawng 100 tawh kimu leng zong a phatuam ding hi lo. Mihing mah tawh i kiho ciang, tun zong kuama zak loh kalin, mikang 100 tawh na kimuh sang Zomi khat tawh kimu lecin, na ut teng gen pah thei na hih ciang a suak tai. A lamdang mahmah. Namdang tawh kikal a kibalance a haksat na pen. Tun ei Zopau tawh hiah tun thu gen zangzang in ah, Mikang khat hi hong lut leh dongkholhsa sim pah mawk hi ve. I pau a thei tam. Bang gen hong ci tam peuh cici mawk. A thei lo hi lel ahi ve. Lamdang hi lo. A hiang a tu mi, a mikang khat namdang khat a om mana ei buai lo ding e. Amah a buai ding ahi ve. Ei 70 valte tel sitset hi leh amah a buai ding hi lel. Ei 70te i buai ding hi lo. Namneu lungsim ei tuate. Mikang lakah i kihel ciang amau a buai sam uh a, i lawmpan i pau a thei tam cih khatvei zong ngaihsun lo uh e. Maw. Tua i man, tua i kikholhpih kha an nek nading. I kikhop taktak bang nai 3 khawng bek hi in. Tua zong kal khat khawng i ngak hi se ni. Ei Orlando pana hiah, Florida, Orlando pana Fort Lauderdale ah kikhawm dinga hong tai teutau Zomi susi sai neite hong tai suk uh, nai 3 hong tai. Ko nai 5 na kikhawm pen, kikhop nih vei nei in ah, Florida ni nang ka pai uh ciang, amau zong pammaih hun hawm thawh ahih man, nai 5 kikhawm in, nai 7 a tawp. Nai 7 pan nai 8 tang kikal, nitak an ne. Tua cianga kikhawm kik in nai 10 le cih a tawp. Nih vei kikhawm, nih vei thu gen. Tua hong delh ahi ve. Nai 10 a i tawp ciang amau, nai 10 le lang khawng a kitawp hi in, amau ciah to in nai 3 mah hawl to. In ah, nai 1 le lang khawng ka tung uh ci. Nai 5 le lang a tho, susi zial ding a kuan ahi ve. Tuate in ka lungsim tha hong nak piak e. Topa hih bangmah in ah, nangmah delh tangtang mi hong musak in maw. Ka tate mah tawh Pasian kiang ci a, a delh tangtang mi hong musak in. Hih teng mah ka nuntak loh uh hi ci kei ve ken. A taktak a tua bang teng mah hong khuasuak ding ahi ve uh, ni khat ni ciang. A kikhawm mel lo, biakinn tawh kinaih mahmah, kikhawm ngei lote sang, nai 3 khawng a hawl teutaute, a khanggui uh na en leu cin, Pasian in kan teitei, zong teitei. Tua hangin Pasian pen tuni in ah, khalam a mi tawh kikholhna, kihel ding. Tua ciangin ah leitung in zo lua. Leitung in hong zawh luat, leitung in hong dep lua. Marka lian 4, a neu 48, 19. Ling laka kia, lei ling tawh kidim pen. Khaici pen, a khaici buai hi lo. A tangkia pen buai hi lo. Pasian thu buai hi lo. A hiang ei a posa tam lua. Tua a posa ten dep gawp ci. Tuni in ah a dep gawp a tamna ah, leitung in ah zel lua, leitung vai in a zelh luat ciangin ah ei kikhang lo hi. I lei hahsian kul hi. Den a lungsim siangsak cih bangin ah i lei hahsian kul hi. Tua ciang tu den a i gen, i lungsim thaksuaksak ding kisam. Lungsim lui tawh na i etdet, i ngaihsut manin ah, tua hangin ah lungsim thaksuakna, Topa sungah thaksuakna kisam. Tua bek hi loin ah i zawhna ah nungzuihna man piak ngap lo, nungzuih cih pen na baih lo. Ute naute, Khristian nuntakna pen Pasian in hong huh kei leh ei nuntak zawh ding hi lo. Mi maisak ding cih mawk pen ei maisak zawh ding hi lo, Pasian Kha in hong huh kei leh. Mi it ding cih sawnsawn lai pen Pasian Kha in hong huh kei leh it zawh ding hi lo. Papi khat gen dan hi leh, ka zi ka tate zong it zo nawn keng, kei nangawn ki-it keng. Ka laisai, it loh lamin pai vanglak leng it ding om nawn lo ve. Tua ahih man Pasian sunga nuntakna pen Khristian nuntakna man piak kul e. Tua tawh khup nihna, van i deih ciang man kipia hi ve. A man pia kilei hi ve. Lawhcinna khawng zong man piak kul hi. Lumlum in a lawhcing cih bang om thei lo hi. Maw? Ko lama Indian Administrative Service kici in ah, IAS. Amah hih lai danin gen ding hi leng, ko lamah district khat ulian pen thukhen mang, tua tan a direct a paito, tua ding a kidemna hi ve le India gambup ah. Tutung in ah, Zomi nungak khat in zong, Zomi nungak nih hi zaw hi. Nungak khat in income tax a mu, IRS a mu. Khat in ah IAS a mu ei, direct a mu ei ve. Lai a siam ding dan tua, economics subject ah Manipur buppi ah a khatna kahto ei tua nu. Lai bel nuam na sa mahmah hi inteh. Luseite kei a pa zong ka theih hi in ah, a pa ko neu lai in ah sikse kei ve. A tapa Guwahati a sang kah in ah, aman Lamka pan a a siksek tawh vak ei. Tua pa pen a dam thei lo lo khat hi in ah, a lawm aman ah thu a ngetnget ciang a, ulian tua India gambup ulian kidemna, ni khat ni ciangin a kei tua district khat a a lian pen tua suak ning. Ahih kei leh tua foreign posting te khawng ah, India ga ambassador in India a tua visa hong piate maw, Indian ambassador, hia America khawng pan a na seu ciang a tua visa hong piate, tuate a hong lut ei ve ua. Tuate tan ah tung ning cih ngimna nei in, aman ah bang gelh hiam cih leh lai khat ah, IAS ka hih madong, Indian Administrative Service ka ngah madong, ka lu a sathau ka nilh kei ding hi, ci gelh e. Gelh in ah a sabuai pang a belh ahi. A lawmten mu in ah, "Hei, nang zenzen ngah ngei kei ni teh," ci ei ve. Ahi hang aman nitak a lup ding sim a tua en in ah, "Ka ngah madong, ka ngah madong," na ci toto ve. Tupna pen maw, na gelh kei uh leh wish hi thei leh cih bek ahi ve. Na gelhkhiat uh ciang, gelhkhiat na nei uh leh tupna taktak suak e. Aman mu den ahih ciang a, "Ka ngah madong sathau nilh lo ding, ka ngah madong sathau nilh lo ding," na cici in hong ngah hi ve. Hong ngah ni a bel sathau tawk pikpek a nu in ah, "Kum 6 val sathau a kinuh lo ka lu," ci phot zazen. Tuni in ah a tawk pikpek in hong nui ngei. Tua pen koi pan hong piang hiam cih leh, aman pia ngam ei ve, tua ngah nading a. Khat gen lai ni, Cin Khen Thang, ei sungah zong tua tan mah tung khat, U Cin Khen Thang. Cin Khen Thang pen tua India gambup kidemna laivuan ding a kuan. A kuan ciang a, a laibu pawlkhat pua. In ah zanpuan dal khat bekbek pua. A zin tunna ten ah, a laisim nading a zin tunna ten ah, "Nang zanpuan hong pua lo maw?" ci. Aman ah, "Kei a lum ding a hong pai hi lo, laisim ding a hong pai," ci. "A lum ding a hong pai hi lo, laisim ding a hong pai," ci-in ngah mawk e. Laisim hi mai hi ve. Khat pa bangin nak ngah nuam lua ahih ciang a, phelkhai ah tui koih in, a khe te nih a phelkhai sungah koih. Laisim. Vot zaw deuh ahih ciang maw, khualum gam ahih ciang a vot zaw deuh, sim. Lusu zel lai. A lusuk pen aman hi aw, a tungah khau khat a, hih a sam tawh khih. A lusuk ciang a kang lian ding a. Amah zong ngah hi. A manpi ahi ve ua tua teng. Manpi ahih ciang ulian hi mawk e maw. A dam sung uh a India gambup ah a zin uh ciang min zahtakna na pia. Tua pen a man pia hi ve. Nungzuihna zong man piak kul e. Leitung lawhcinna zong man piak kul. Pasian zuihna zong man piak kul e maw. Ute naute, Khristian nuntakna pen Pasian huhna lo a nuntak zawh ding hi lo. Tua hanga Kha Siangtho hong pai ei. I nuntak zawh nading. Tua Topa Kha in ah ei hong luah ciang, hih biakinn, hih tawh hong zo ning in ah, hih biakinn ah Sia Paupite in ah upa teng tawh kikum in ah, Sia Paupute nupa pen hih biakinn sungah tengsak ni cih khensat mikmek mawk hen la. I lungdam mahmah ding ei ve, biakinn khat hong kipia kici ding. Ahi hang kong piak uh leh condition ci ni in ah, deihdan om hi, a kikhel lo ding. Na tutphah teng khempeuh khat zong khin lo ding. Khin thei lo ding. A awng teng bek ah no om ding. Ahi hang a buppi hong kipia hi ci mawk leh laklawh takin teh. Ahi teng nupa tuni, hiah tuni in ah, zing ciang hua lai tuni in ah, cih khawng ah zong zat thei tuan lo ve maw. Pasian in ah nang sungah hong lut tak ciang, Kha Siangtho nang ah hong lut tak ciang, tutphah na tam lo khin ta. Dawimangpa in ah a na zat tutphah kigual tam lua. Khek nuam ahi ve Pasian Kha in tua. En phal lo. I phal loh man a tua dimkikna pen kingah lo ei. I phal zahzah a hong dim ding ei. Tua hanga Pasian aw, na ut bangin hong khek lamdangin, tutphah teng khek lamdangin, na deih loh teng pai dingin ah kei hong telsak in, i cih ciang, tua Kha tawh kidimna pen, ute naute, a ki-experience thei hi a. Tua pen tuni-in ah tua tawh a zo nuam hi hang in, sami, si le sa uk hi nawn lo a, Kha Siangtho i a uk, tua tan a tung dingin ah Topa Pasian in thupha hong pia ta hen. In ah thupulakna zong om kha in cin, an nekna tawh kisai hi a, lunch tawh kisai. Ahi hang thungetna khat hong nei phot ning maw. Tua zawh ciangin ah thupulakna neisak ni, thungen ni. Picinna Topa, picinna lam hong manawhsak inla, hong zekaisak nate lamkim lampam pana hong sam a, zekai dinga kote nuntakna, kha nuntakna tangtaka a pai ding kimlai hong bahsak nate khempeuh, tuni-in ah nangma min tawh tuate tungah gualzawhna hong pia thei, hong pia nuam Kha Siangtho huhna vangliatna, tuni-in ah kote nuntakna hong lempha in, kote nuntakna hong puahpha in, a nina siang lo khempeuh paikhia in, ka nuntakna uh Topa nangma kep, nangma zattak, Topa dinga kihahsiang nuntakna hong neisak ta in. Tuni-a naungek, si le sa uk Khristian tawh kisai ka gen uh a kicing lo khempeuh, nangma huhna, nangma Kha Siangtho mah in hong telsak inla, siksan nangmah tawh kibatna lamah khangto dingin thupha nong piak ding kong ngen uh hi. Lungdam ko in, Jesu Khrist minin na kiang kong ngen uh Topa aw. Amen. Lungdam ei leh. Lungdam mahmah ngei leh. Tun sun an nekna hun nin i sak ni na, an buk lamah ten, hua lamah ci. Ina an nekna ding CNP, CNP nang nek le dawn a ding na, lungdam ko na ni sak diam. Ciang ina, schedule bang ina 12 le lang le a pam deuh khawng khat ci ni maw, 12 le 45 khawng i ci diam. Khawng ci ding tuni an huansakte khempeuh tungah zong lungdam mahmah ngei. Tun CNP na lungdam ko. Inn a dim Topa Pasian, tu zingsang geelna bangin ah thusinna hun khat nuamtak nong zawhpihna tungah lungdam thu kong puak uh hi. Pumpi taksa ding kitangsam nek le dawnte nek theihna hun pha nong piak man lungdam thu kong puak uh hi. A gim a tawl sem bawl khempeuh Topa'n thupha hong piaksak in, Ka nek ka dawnna uh Topa na thupha tawh na khawmsak ngiat inla, ka pumpi ka taksa hong damsak, ka kha uh hong hatsak, sun tawntung ka maban khempeuhte uh ah hong gualzawhpih nekna dawnna hong hisak a, nangma sungah ki-itna kipumkhatnate hong khangsak, nangma sungah hong picingsak nekna dawnnate hong hisak in. Jesu min tawh thupha pia in lungdam ka nek ka dawn dih uh Topa Pasian aw. Amen. Khat gen nuam pak ing a, Chumong pa lo, nganpia i pa lo, peanut oil pa lo maw. I vekpi a ding a an siangtho hi, nek zia a ding hi cih tua hong kigen nuam ing ei. brought me from the darkness into glorious light. Glory to his name. Glory to his name. There to my heart was the blood applied. Glory to his name. Wix gives you the power of AI to build the website you need with full business functionality and a design tailored just for you. Customize every element of your website and watch your vision come to life in minutes. Control everything from the biggest tasks to the finest details. I just wanna speak the name of Jesus over every heart and every mind. 'Cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. I just wanna speak the name of Jesus till every dark addiction starts to break. Declaring there is hope and there is freedom. I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. I just wanna speak the name of Jesus over fear and all anxiety. To every soul held captive by depression, I speak Jesus. 'Cause your name is power, your name is healing, your name is life. Yes, it is. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. Your name is power, and we declare it now. Your name is life. Break every stronghold and shine through the shadows, burn like a fire. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. And Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Oh, shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, I just wanna speak the name of Jesus over every heart and every mind. 'Cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, yeah. Jesus. Shout Jesus, Jesus. And Jesus in, oh. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Shout Jesus for my family. Shout Jesus for our city. I speak the holy name. Jesus. I think I'm gonna start cutting carbs. I was buried beneath my shame. Who could carry that kind of weight? It was my tomb till I met you. I was breathing but not alive. All my failures I tried to hide. It was my tomb, yeah, till I met you. You called my name, and I ran out of that grave, out of the darkness into your glorious day. You called my name, and I ran out of that grave, my story. This is your story. Come on, listen. I needed rescue, my sin was heavy, but chains break at the weight of your glory. I needed shelter, I was an orphan. Now you call me a citizen of heaven. Where I was broken, you were my healing. Now your love is the air that I'm breathing. I have a future, my eyes are open, 'cause when you call my name, shout it, I ran out of that grave, out of the darkness into your glorious day. You called my name, and I ran out of that grave, out of the darkness into your glorious day. Oh, come on, hey. You call my name, I came running out of that grave. 2017, let's hear it. The loudest shout you've got in you. Give it to us. Come on. This primary top, I really like how lightweight it is. I really like these ventilation holes. I like how it hangs, how loose it is. I can take this anywhere. I can go on a run. I can take it to work. It's real versatile, so yeah. angels cry, "Holy," all creation cries, "Holy, you are lifted high. Holy, holy forever." All the people sing, come on. Holy to the King of Kings. Holy, you will always be. Holy, holy forever. It'll never stop. You are wonderful. Oh, yeah. Yeah, yeah, yeah. Keep crying. You always stay. Yeah. Oh, simply wonderful. Wonderful. I was buried beneath my shame. Who could carry that kind of weight? It was my tomb till I met you. I was breathing but not alive. All my failures I tried to hide. It was my tomb, yeah, till I met you. You called my name, and I ran out of that grave, out of the darkness into your glorious day. You called my name, and I ran out of that grave, out of the darkness into your glorious day. Now your mercy has saved my soul. Now your freedom is all that I know. Listen. The old made new. Jesus, when I met you, oh, what a day. When you called my name, come on. And I ran out of that grave, out of the darkness into your glorious day. You called my name, and I ran out of that grave, out of the darkness into your glorious day. This is my story. This is your story. Come on, listen. I needed rescue. My sin was heavy. The chains break at the weight of your glory. I needed shelter. I was an orphan. Now you call me a citizen of heaven. Where I was broken, you were my healing. Now your love is the air that I'm breathing. I have a future, my eyes are open, 'cause when you call my name, shout it, I ran out of that grave, out of the darkness into your glorious day. You called my name, and I ran out of that grave, out of the darkness into your glorious day. Oh, come on, hey. 2017, let's hear it. The loudest shout you've got in you. Give it to us. Come on. Nang lut kik uh diam? Ei cing ding hi ta ei. Nung lamate mailam hong neh pheiphei vo le. Tuni bel inn ah limtak a i bawlte ne kha lo maw tawh pathawn. Nang bek kei na tak lamah pa zong e, cingpi pa zong e. Mailam ah hong pai phei vo le. Mailam neh pheiphei vo le, an buk ah i om lai hiam? Lem lel dia. Lem lel in. An nek khit phet exercise hi ding la lem kei ven ma. Ihmut khawng suak pian. An nek exercise hi mawk leng bel. Sawi din kai kul dih cia. A le hun kipat kik nading ah. A padal nang hun apna nong nei diam? Hun apna nitak lam a ding maw? Padal in hun apna nei hen a. Teng. Amen ni maw. Vanglian, kote kong biak uh Topa Pasian, na hehpihna hangin na tungah lungdam ung. Tuni sunlang hun tan Topa hih ciang dong nangman nong tonpih manin na tungah lungdam thu kong puak uh hi. Tulaitakin Topa ka maingat lai uh ahi, Topa ka neih ding uh nangma thu nungta kikup nading hun sungah nangma Kha Siangtho in hong ompih inla, lungsim pumpi Topa a lungsimte mahmah uh nangman hong honsak inla, nangma thu le late Topa Pasian kote lungsim lungtang sungah nangman hong tuh ngiat inla, Topa Pasian ka nuntakna sung uah nangma zia le tong bangin ah Topa ka nuntak theih nading uh Topa Kha Siangtho in lam nong la, nong honsak nading na hehpihna kong ngen uh hi. Hong nginkhiat nading Siapa Kam le Mukte mah zong Topa nangman kul le kitangsam na sak thute Topa nangman hong pulak ngiat inla, ko a za ngai mite a dingin zong Topa Pasian nangmah tawh kinai, nangmah nuntakna ka ngahna uh nong suahsak nading unin ka hun ka vaite khempeuh nangman na deihna bangin nong gualzawhpih nading unin Jesu min suangin kong ki-ap uh hi Topa Pasian aw. Ok. Ahih leh nai 3 khawng in ah khawl nuam ahih manin ah, a nai 3 ma in zong nitak kikhopna tawh kikal ah an huan ding khawng zong om in ah, i thusinna pen ciksak pian zaw ding in ah, sawt awh lo ding cih bang lunggulhna zong om in ah, tuni in ah hiah Hebrew a lian 5 a neu 11 panin ah 14 zo tua simkhop theih ding leh note na Lai Siangtho na na en un la, Hebrew a lian 5 a neu 11 pan 14 zo. Muh leh simkhawm ding hi a. I gen ding tampi a om hangin note in thuthei hak mahmah na hih manin i gen theihna ding haksa hi. Tu-in note in midang hilh dingin sia na suah theih nading uh hun hi khin napi-in, note mahmah pen Pasian thu a bulpite hilh ding na kisam lai uh hi. Antak ne thei nai loin nawi bek a ne thei hi uh hi. Nawi bek a ne laite pen naungek ahih manin amau le amau thu man mah phawk la hi nai lo uh hi. Ahi zongin antak i cih pen sia le pha khen thei, a lim le a lim lo a khen thei ta, a khangham khinsa mite ading ahi hi. Lai Siangtho khenkhat ah tua, tu-in note midang a hilh thei ding sia na suah theih hun uh hi napi-in, note mahmah pen, Lai Siangtho khenkhat na en le uh cin ABC hilh kul na hi uh hi, ci ci ciate. Tua ei a pen a bulpi cih pen a maw. Tua tawh kisai tam lo na na gen ni in ah. Tua Topa Jesu in a thugentehna ah lei nam li a gen tawh pan ni in ah. Topa in a lei nam li, lei hoih ding, lei hoih, lei hoih lo. Mihing nuntakna ciat ah na na om e. Pawlkhat, et kikkik kul lo tun, khamtheih guihtheih khawng pana hong kikhelte bang hong kikhel ciang a khuabup ah kilungdam ahi ve. Pawlkhat bang in ah nupite bangin kahpih ngeingai kei cih bang om ahi ve, tua bangte lungdam lua uh ahi ciang. A hiang mihoih mahmah ci mai ni, amau pianpia mihoih khenkhat a kikhel ciang kuaman phawk mel lo ve. A tua mihoihte pen paito suak in ah hih khamtheih guihtheih khawng pana kikhelte a puk kik tam mahmah hi ve. Khristian nuntakna pawlkhat bangin ah, ka piangthak thei kei, ka mawhna tam nai lo hi in te peuh ci mawkmawk uh e. Ka mawhna tam nai lo, ka kisik ding, guicing lo deuh ahih manin ah a ci pawl bang om e. Tua bang na hi zenzen lo in ah, eima nuntakna, Pasian tunga i cit lohna tam, na tam mahmah in, Khristian nuntakna tua Topa in ah gahpha le gahpha lo ding kikal a genna leinam li na gen in ah, leinam li tawh kisai in ah khatna pen, lamgei a khaici, lampi gei khaici om. A khaicite pen po man lo, kek man lo, nisa, ahih kei leh daitui in ah lam man lo in bangin ne ci ta. Vasa hong pai in ne ci. A lei pen bang hanga kekpah lo hiam cih leh, an pen kekpah lo hiam cih leh tak lua hi man ei ve. A lei tak lua. Lungtang khenkhat tak lua tam hi. Pasian thu tampipi kigen leh zong ama tungah a kipawi, Pasian thu pen nuntakpih ding tan tung man mahmah lo. In ah amau na tak lo lel. Evangelist a ka vak lai-a, hih tua sanggam Kawmte kiangah va pai kei ve. Kawmte in ah thugen ding a hong sam e. Biakinn golpi khat hi in ah. Ahih leh tua thugen sun khawl lai nupi khat in ah, tapa khat bek ka nei in, meigong ka hi in, ka tapa pen, bang a, sumzonna ah, hong lawhcing in ah, a tomin gen leng hong lawhcing in ah, biakinn hong kikhawm nawn lo, khamtheih guihtheih zong zang hi dingin ka um in cih khawng. Tua ahih manin ah, hun awng khat ah hong hilhsak in ci a. Kei zong amau inn ah va pai in ah, a tapa pen va phong ei ve lupna pan. Hong paikhia in ah, a tapa pen in bang hilh ding na hia hong ci hi leh kilawm, a tutdan khawng maw. Nang a bang zong hilh thei ding na hia hong ci hi leh kilawm. Ama ken ahih leh na nu in thu hong ngetpihpih cih khat, na nu in ah hong awlmawh mahmah ahih man hong pai ka hi in ah ka cih leh, aman ah ka nu ka mai-ah kapkap in a hiang ken phamawh sa vet lo ci e. Hei, khauh pai tuak ve hang e. Nute kapkap in nang phamawh sa khol lo na hih leh khauh pai tuak ve hang e ci in ah. Ken zong, nang pawl pen, dam gen a phatuam mel lo ding hi tua kei ci in ah. Ama kiangah lai at loh khat, maw, laidal at loh khat hong la o ci. Amah zong room sung va pai in lai kung tawh a lai at loh khat hi ciang tawi ei ve. Ken zong a lai at loh tungah nang na min bang, min gelh. Kum bangzah, kum gelh. Tuni a ni zong gelh, a nai zong gelh. Ka lai gelh ding pen hong gen khol ning ei ci. Kei, tua lai evangelist kei. Evangelist Jem Pau Pu in ah, tuni in hih pa, amau inn sungah ka hopih in, ka nu khitui zong bangman sim keng a ci in, a sih ciang hell sungah paisuak pah ding hi, cih gelh kei ve. In ah, tun nang na suai thu o. Na sih ni ciang zong si hak lo ding na hih ciang, na sih ni ciang na siapa uh simsak ni ei, cih leh bel. Tua bang zezen zong hi thei kei, hong ci e. A tua bang zezen hi thei kei na cih denin ka nu khitui zong bangman sim keng na ci ve leh. Maw. Hih kikal khat, mi khenkhat pen tak lua om ei. Khitui nangawnin a but loh mi om ei ve. Tua hanga Jeremiah lian 8na ah, a neu 20na ah, an lak hun bei ta, maw. An lak hun sunga zong kilak dinga na om lo. Ahih kei leh khuakho hun bei ta, a hiang eite hotkhiat in i om kei lailai hi. Hotkhiatna ngah lo a cih pen tak lua mite nuntakna hi in ah. Tuni in ah, hih a neu 4na kong cih pen Marka a lian 4na hi ei. A lian 4na, a neu 4na maw. Marka lungdamna thu, Marka a lian 4 a neu 4na hi in ah, tak lua, lam gei-a a kia. Tuni in ah i lungsim, biakinn sung khawngah kihel, kikhawmkhawm, kikhawmkhawm in na tak semsem zaw. Thugenten a gen khat uh, tua khuainun pen, wax pen maw, khuainun pen nisa koih leng bang ci ta, nem semsem. A yang tungman pen nisa koih leng tak semsem, khat zawzaw pai ei ve. Nem semsem pawl om in ah, pawlkhat pen tak semsem. Tua eimah, eimah mah in ah, eimah a Pasian mai-a i lungtang i etphat ding in ah, tua khatna i gen nop hi. A nihna, lei khenkhat pen a khaici bel popah, ci Topa Jesu in, popah in ah, popah napi a lei thuk lo lua ahih cianga, ni hong sat cianga bangci, amah keu kik hi ci maw. Tuate pen zong piangthak pah hi mai thei. Hih lak khawngah kitam mahmah le kilawm. Piangthak pah, a yang haksatna hong tun ciang tawp kik pah. Na khempeuh ah a pah tam ei. Tua ahih manin hihte pan lua ci kei ve ken a lei pen. Maw, a lei pan lua. A lei pen thuk lo lua. A lei hoih thuk lo lua. A nuai-ah suang khawng, ahih kei leh a dang na tam lua ahih manin, tua lei pen a gentehna in a lei pan lo kei leh khaici pen amah a posuak ding hi lel. A yang pan lua ahih tak cianga amah buai kik, bul kik in ah, taksuah lo. Mi khenkhat pen lawp hun khat nei e. A lawp vanglak uh ciang zong thuak zawh loh phial a lawp. Tua bang ka cih ciang mi ka mitkha khawng a mi om e. A ta lawp kei. A ka laisai mi nawk gawp kei. A lawp loh vanglak uh cianga koi-a om hiam cih zong kithei lo. Cih zah dong mi om ahi ve. Jacob bang zong maw, Jacob zong, Pasian tawh a kinawk vanglak ciang, hih lai-ah Pasian om ei ci napi, a zing ciang khawng mah zuau gengen pah hi le kilawm e. Mi khenkhat tua bang om ei ve. A khalam din munah sangpi tung kesuk, sangpi tung kesuk om ahi ve ua. Joseph pen haksa le zong ke lo, ke lo, damdam a pai. Sang pat, sang vat het lo. Damdam a pai ahih man, ulian hong hih ciang zong amah hih ci kahto tuan lo ve. Amah pai toto lele. Nong hauh khak uh le pawlkhat bang thakhat in ah, thakhat in ah, bang a hih stock khawng a hong lawhcing le uh cin, hih cite pawl pen maw, ei a sum le pai zek dan zong, telman men nai lo pi khawng a i hauh ding lauhuai mahmah hi ve. I hauh ding ci leng, hauh leng a bang lauhuai nang om a hong ci kha ding nei ve ua. Tua kum 8 khawng ahi tam maw, kum 7 khawng a paisa Spanish innkuan khat in, Spanish speaking innkuan khat in ah, million 300 le bangzah a, tua ong bali ci hi a bang a hihte, man kha e maw, lottery ah man kha. Amau innkuan mi guk ei ve ua. Mi guk hi in ah, mawtaw khat ah, mawtaw khat bek nei uh ahih man guk tuang. Tua pen hong mat uh ciangah a pa le a nu in ah, amau million 300 val ahih tak ciangah amau a tate million 25, million 25 hawmsak e. Kum khat sung kimu lo ei ve ua amau. Million 25 neite mang vingveng. A nu in ah bang gen hiam cih leh, sum ka neih ma uh a, ka nek bangbang uh ka nek khop uh a, mawtaw khat sungah ka kihen litlet lai uh, ka lungleng lai ci ei ve man. Eimah tawh kituak a damdam a khan pen na kisam mahmah, neih le lam khawng a zong maw. Tun tua i gen ciang Kawlgam tawh na kiteh uh le bel sang lo khinta nei ve ua. Kawlgam ah mawtaw neite pen en i tung et hin maw. Sia Do Khup gen dan ah, Sia Do Khup in ah America i pai leh, Kawlpi pan a Tedim kahto ding mawtaw nungah, a mawtaw nungah luai ci lai e man. A sunga tung zong hi lo. Tua a mawtaw nung khawngah a luai lingleng tangval no i theih gige khenkhat, amau mawtaw tawh America hong pua vauvau mawk in ah, khang kilamdang ei ci e maw? Mawtaw khawng i neih pen hih gam a dinga a lamdang hi tuan lo ve. Bat hau cihna hi lele. Bat theihna gama tung i cianga, bat theih bat maw i bat mana a kinungta hi na. Inn lamte na payment tawh maw, a veka a pia ziahziah hong sa i cianga hau hong sa hi ve ua. Ei zong tua dana nong om khak uh leh thuak zo lo ding e, pua zo lo ding nei ve ua. Ina ken bel Tahan biakinn pi a zong ken ci e, nu le pate pastor 100 val mai-ah America Zomite na sum pen, dollar pen singteh lawh a lo lo hi. Delh tangtanga sem uh hi. 3000 sangte khawngin zong a inn bill teng tawh, a mawtaw bill tawh, ama bill tawh. Pawlkhat in ama bill tuam zong nei mai thei maw? Ama a zi theih loh kala bill tuam zong nei mai thei. Cih bang, tua bang tawh ahi cianga, a sum a kilem ding pen 200, 300, a tam pen le 500 tan khawng kilem thei. Tua cih lo kilem baihbaih lo ding hi. Nei a cih pen uh tam nei het lo ding hi cih gen e. Aw, tua bang hi mawkmawk. En i tate ina inn nei ta, mawtaw nei ta ci ei man, Zangkung khawngah inn hong leisak le kici pah ei ve, ci lele. Lawmte na singteh lawh a lo dan a hong mu ei ve ua. Tua ei man i nuntakna, ute naute, khan i cih pen maw, step by step a i khan le hoih ei. Tua lo a thakhat ta nong khan ding uh lauhuai mahmah ding. Kithuak zo lo ding e. Tun zong i lai-ah millionaire om om mawk leu cin, ZCC khawng kikhopna tak hi nawn kei, a tutphah nangawn millionaire te tut nading a tuam a om kei leh veuh ci mawk ding e. A parking khawng thil thial lel tak khawng peuh ci mawk ding e. A lai i kuang khawk sawng khawk sawk khawm lingling a, pakan gina lo khawng a zong i nek khop theih pen i hamphat dan. Ei tua community maw, i banga minam bupa kikholh theih i hih khawng i hamphat dan. I kikholh theih mana tua lungtangna tampi dam hi ve. Mikangte khawng amau bek a i mana maw pua zo lo ve. Amau bek a om geugau in, thuak geugau in a, thuak ngen ngut uh in a pua zo lo ve. Ei pen hih lai khawng a kap gawp in a, Malay a te hong cihna teng zong hi a tampi, carpet khawng en leng tampi om lai ding ahi ve. I kahna maw, a tua i sunkhiat teng in a tampi hong damsak ahi. Hong damsak. Tua hanga ken tua Zomi biakinn khawngah i thunget cianga kah khawng, a puk khawng e bang e, a om pen a om ding mah hi. Nuntakna i puakte mihing puak zawh loh ding tampi om hi. Tua Zomi Exodus ka gelh a nihna penah khatpa bang a tangthu deih mahmah ka hi ve. Ken zong hopih kha ka hih cianga, a hiang ama tangthu zazen gelh ding pen ngam lo hi ding hi ven. Ong pia nuam vet lo e. Ama tangthu aman gelh ding zong hi lo, a gelh ding in ah va kun kei ei ve ua. Tembaw vanpuakna sunga kha 3 sung, America tuntan kha 3 sung van laka om hi mawk ahih cianga, amah tawh kiho kei ve. Aman, "Pu, nang bangci hong tung?" Kei visa tawh 99 kum hi. Aman ah, "Hampha samte, nang tun om suak lo ding maw?" "Om suak lo e, kei a ciah ding ang pai hing," ci. Aman, "Pam maih sam hi. Kei kong pai dan ci hong hilh le." Tuni-in ah tua banga, bang hanga tua hong gen ka hiam cih leh, i nuntakna i tuahte puak zawh mihing lungsim ngeina in puak haksa sak. Khatpa bangin ko vok puak a hong kipua hi ci e maw? Mawtaw lu sungah, mawtaw van puakna giat hi a tak hong lumsak in ah, lawh ziahziah i nuai-a ten thuak ngel ve ci e. Ute naute, tua banga haksatna tampi pua i man, i sunkhiat loh theih lo ei ve. Na sun kei uh leh na upat uh ciang hong pai kik ding ei ve. Tua in hong nawk kik ding ahih man pua zo lo ding e. Pasian mai-ah i suahkhiat theih zahzah, i hehna, i khasiatna, ahih kei leh i gim i tawlna, tua ahih man hiah, hihte pen hi themthum ei ve a nuntakna uh. Ki-ap ding ci leh zong ki-ap suk pak. Zo baih lua. Kua hiam, kem khat a papi kem, upa kem a, a papi pang ding to in a, siapa in ki-ap un ci ven, ki-ap suk pak leng a zo hi lo ding hia. Inn i ciah baih nop leh zong ki-ap mengmeng ve vua, hong ci zaw mah lai e. Ka laisai, ama ngaihsut dan pen. Ka pute khat, pute khat a teek khiukheu khat hong pai. Amah zong kem a giahna pen nuam lo sam ahih ciangah an la limsa lo. Aman ah, ka tupa pa aw, vantung len tun nading tua lai khat hong bawlsak ziau inla ci a nuam ing ci. Pu, lai bang ci a bawl ding hiam? Kuamah lai pia lo ka hi ka cih leh, pia mah ci ei. Tua counselling ciangah hih Lai Siangtho na sim in ci a, a Lai Siangtho a kipia na mu ei ve. Aman tuate ken a sim piakpiak hong sa ei. Hih lai la an lim lo. Ka giahna pen ka kawng ka nung in a lel ta. Tua lai hong pia ciah ning ei ci e maw. I nuntakna a tua a lamdang pipi om in a, tua lakah tua ki-ap suk pak ve uh a cih pen, kideihsakna a bat hangin ah lungtang bup tawh ki-apna pen a om kei leh gah lo a bei pahpah hi. Tua ahih man i pianthakna pen ken bel tua hanga tua, nungkum a hong sihsan Timothy Keller pen in ah How to Change Deeply ci ei ve man a thugen khat. Bangci leng, banga thuk taka, muibun taka kikhel thei ding hiam? How to Change Deeply. Hih lai-ah tua aman bel, point khat a genna, tua kikhel taktak nadinga i kisikna repentance pen, we need to repent deeply ci ei ve man. Thuk tak mah i kikhel. Maw, thuk tak mah i kikhel kisam. Kikhel ka cih ciang i kisik kisam. Kumpi David in ah Late nambat 51na pen nuam taka ci a gelh ziauziau a, a phuah hi lo. A Hebrew pau a, a en theite bangin ah a dotdot tam lua ci ei ve, hi ci a, a laimal hi nawn lo, a dotdot pen. Tua pen bang hanga dotdot tam hiam cih leh amah kap zel hi ci ei ve tua. A lungtanga, Lai Siangtho siamte gen danin gen leng, a khitui pen, pentui maw, laitui in zangin, a lungtang kisat kawma, khasia, Pasian mai-a, tua khasiatna tawh a gelh ahih manin ah, a gelhsuk ciangin ah, aman ah khin pak lo, kap zel hi. Tua banga kigelh. Kisikna thuk tak i neih leh, hih lai-a panlua i cihte zong hong thuk lel ding hi maw. A hiang kisikna thuk tak ahih kei leh, lawp ziau, tua ciang bah ziau cih pen tuni-in ah ei lak a tam lua. Tua pen kisam mahmah. A thumna ah, tam kihel lua. Ling laka kia pen tam a kihel mana gah lo ei ve. Na tam kihel lua. A laisai uk hau lua. Gospel a cih leh zong uk pah. Nga man ding a cih leh zong uk pah cih bang. Kua hiam cih dan leh bawlung hun ciang bawlung uk. Maw. Vai tam lua. Siam la nei vet lo cih khawng. Hih lai-ah Pasian thu ah Topa Jesu in ah leitung deihgawhna, lunghihmawhna cih khawng, tuate in ah ama nuntakna ah ling bangin ah nelhsiah in depgawp in a gah thei kei hi. Ei nuntakna hong depgawpna na tam mahmah. Tuni-in ah mawhna golpi khawngin hong dep. Muhdahna golpi khawngin hong dep thei maw? Maisak zawh lohna golpi khawngin. Hih lai-a a thumna pen lei hoih ahih man hoih lua, lua zang ka hih manin ah hoih lua ci, ci e. A hoihna hang nam thum om ci. Lei hoih i cih pen khatna ah nem hi ci ve lei. Soft. A lei a nem manin ah khatna ah. A lei nem peuhpeuh pen maw, soft ahih manin nem. A nihna ah moisture. Amah, a lei pen keu loin ah, tui tawh nel niknek a kihel ahih man moisture maw. Tua ciang a thumna ah a dang, foreign bodies maw, na dang kihel vet lo, lei sianghip. Hih lai-a pen tawmcik hong gen, hong leh gen kik pak leng. Lokhopa in ah maw, hih a tam kihel lua pen ah, lokaipa in, lokhopa in ah a bawng tawh lo hong kaih ciang a, a lingkung khenkhat pen kaikhia hi ve taktak. Kaikhia hi na, ahi hang a lingkung pen amah a bul a ci ding hi a, a meng a tua kimu no in ah, tua tawh a tuate kihah siang lo a, khaici hong pawi in, tua lingkung pen amah na khang kik in tua in dep ahi ve. I nuntakna ah paihkhiat lohna ten Pasian ading i khantoh nading dep e. Hih lai-a lei hoih pen thu taka kito ahih man, na dang a om loh man, tui tawh kihel ahih man, nem ahih man, amah a zah 60, 100 ci-a hong khangto ve maw. Tuni in ah tua bang, tua tawmkhat i kilahna hi in ah, hih hong kan lel ning maw. I tua i etna munah, i Lai Siangtho simna munah Hebrew a lian 5-na ah, nam nga tom cikcikin gen ni in ah, bang hanga Hebrew laikhak ngah mite a taktaka Khristian nuntakna kho mahmah le kilawm uh. I ka gen laitak tawmcik khat a background gen lai leng. A nung thu maw. Ya, numeite a dingin zong zak ngei loh hi mai thei. Hebrew laikhak pen pawlkhat ten sawltak Paul hi inteh ci ve. A hang bel Hebrew laikhak sungah mi min a kigelh a tawpna lamah tua a kigelhte Paul hun tawh kituak ahih man, Paul huna Paul i gelh hi inteh ci. Ahi hang Paul i gelh hi ding leh aman laikhak khempeuh kei sawltak Paul in ci pah lel e. Tua hanga ama ah ahi ding hi, ahi kei inteh a ci lakah tunai-a ken numeite, women in leadership gelh si, banga hilh ka hih man. Tua laka a possible ahi thei ding khat numei pen tua Priscilla dinga a um tinten honpi khat om ahi. A gelh dinga numei in a gelh ahih man ama theihna tawh a gelh hi khin teh, kei inteh, thuciam lui thei mahmah sawltak Paul tawh kikhawl ahih man. Hebrew Lai Siangtho pen thuciam lui pana, thuciam lui sunga kiciam teng khempeuh Jesu ah hong cinna tua thu ahih man. Maw, Jesu ah hong cinna thu ahih man. Priscilla hi ta leh aman ah ama min gelh nuam lo. Bang hang hiam cih leh Priscilla pen Rom mi hi. Rom mi hi in, amah sum le pai-a zong a ci thei khat hi. A pasal Aquila pen Jew mi hi. In aman, amah in ah a gelh hi dinga a um tam na tam mahmah hi. Ute naute, tua lakah tuni-in ah tua numei khat in a gelh bang hi ta leh zong Khristian nuntakna bang hang a khangto thei lo hi a cih, Hebrew-te kiangah a gelhna ah, DV ve in ah gen ding hi. Hiah thu le la i zak pen cimtak lua, cimtak baih lua. Za napi za lo banga om cihna hi ve, dullness cih pen maw. In ah, no, bang na ci ding uh hiam? I zak nopte za mah ve hang aw. I zak nopte ci leng. An huan buk ah mi kiho in ah, ei lengna khan pan ah i zak nopte zong na za thei veve. Dimnu in kei kiangah mi khat A mi khat ka cih pen in ah, ken khua za mengmeng lo hing ci e. Ei hang Dimnu in ah, kei kiangah, a zak nopte za thei mai, damdamin gen ong cih khat om ahi ve. Nupa kihona zong. Mi hih lai-ah zak nading bil nei napi, za thei napi, a hiang tel lo. Tuni in ah Pasian thu hih lai-ah a neu 11na in ah, bang gen hiam cih leh, hih thu tawh kisai-in i gen ding tampi om hangin, note in thu thei hak mahmah na hih manun hi leh, thei hak mahmah na hih manun, upmawh sang Khristian masate zong a na buai mahmah cihna hi ve. Maw, zak nading, bang hanga zak nading, zak ding zah a bang hang za lo uh hiam cih leh, a thadah manun. Khristian nuntakna pen, America fast food om in ah, a fast food pen tun, coffee khawng zong mawtaw hawl kawma lei theih. Bank khawng zong deposit pen mawtaw hawl kawma a check khawng va pia cih khawng e. Nuai India khawngah mawtaw hawl kawma cih hi lo in ah, va ding ngitnget, a sum pia nuam takpi va kigual phot. A tua i piak dingte pen in ah zong hong en to lo hi lai. Thupi a kisak tei dan uh. Hih lai-ah bel, "What can I do for you?" khawng ci se maw hih lai-ah ten. Ei a, ei gam khawnga te pen, hih ka tut phah a nang a tu lo na hi. Hih lai ka om pen kei thu hi ci hi le kilawm. En i sum piak mana tu ahih lam uh ngaihsun lo ve amau. Tua ahih mana hih lai-ah tua a man langlanga hih ding tam e. Tam lua ahih man mun khat bangah, kitenna zong a nih vua drive in ah, tua Sydney khat in na ngakin, suaikai in a kiteng khin hi mai. A ut lo ciang zong tua drive leuleu in Sydney in ah na ngakin kikhenna lai suaikai in zo leuleu cih khawng a lai sai. Hollywood a a kiten a tom penpen, minute nai 1 sung hi lo, minute 47 kiteng om ahi ve. Zezen. A kiten zawh phet uh a taikhiat uh le bang tuak uh hiam thei lo. Kileh kikin a kikhen. Minute 47 sung kiteng man. Tua bang lakah, na baih lua lakah, Khristian nuntakna pen tua bangah hong pai lo ahi ve. Package hong pai lo. Maw. Zing ut kei leng zong thawh teitei cih khawng, thu ngen teitei cih mawk khawng. Ka thugenna ka gen zel khat. Ia, America Zomi papi khat in ah, Pa Pau aw, ka nasepna zana sem kum 7 maw kum 8 hiam zana sem ka hi na. Tun suna nasem lakah a citak zaw deuh, a company in a lungdampih deuhte suna sem thei dinga hong offer uh hi ci mai, suna nasep nop le hong siau in hong ci hi ci. En zong a lungdam huai vele, siau le ci nei vele ci suk pah e. A mana ka seu ngam pak lohna khat om hi ci. Bang hiam cih leh, nitak nai 8 in nasep ka panin, tua pen khawl, zana khawl hun tawh zingsang nai 5 tan sem in a, tua ka sep sung khempeuh uh zan ahih man kiho om se lo hi ci. Tua kei sem kawmkawm a ken tua nai 8 sung bang thu ka ngen hi ci ve, tua kum 7 sung. Kuaman hong hopih lo, i khawl sung cih lo. En zong kuamah hopih lo. Tua ka thunget theih pen sunin sem leng ngen nawn lo ding ing ci ve. I kim i kiang hong paisuk paito teng tawh, hei, hello, khawng kici kha ding in a, thu ngen nawn lo, ka nget ding zah ngen nawn lo ding ka hih man, ka thungetna ka ngaihsut ciang zana pen mah hileh cihnopna nei ka hi ci mawk e. Ken manpha ka sak dan tuate khawng, a tate khang uh ah na a lamdangin zui teitei ding ahi. Nai 8 sung ngen tangtang pa nei hi ve tua lakah maw. A ngen vet lote khawng tawh kilamdang lel ding e. Kilamdang bek hi lo. i Khristian zungkhakna pen hong tak lo pah lel ding e, a ngen lote inn sung pen. Tua ahih man a pai hi lel, a sia lam a paipai hi lel. Tua bang hong om ding ahih man hih lai-a thadah hi hi ci ve. Amaute thadahna nei. A nihna, Pasian tawh kisai zong excited nawn lo maw. Cialpi bawl ve vua, a bang kilamdang ahi a. Kem pai ci-in ah, piangthak damdam, nungtolh damdam te pawl hi lo hi a, a cici zong om be, om mai thei. In ah, no more excited about God. Pasian tawh kisai a lawpna, thanopna om nawn lo. Kei kihel teitei ning cih nopna om nawn lo maw. Tua bek hi lo in ah, midang khawng, midangte khawng in ah bang a gen, midangte khawng in bang a sai, a kihel diam, a kihel kei diam cih khawng tawh zong amau nuntakna kisaisak. Khangno kem khawng, naupang kem khawng ah a lawmte khat deih khop a kap a hong ki-ap leh a dang teng bel a mansa na om uh e. A ki-ap nuamsa. Tangkun minamte kiangah ken thu gen in ah, singlamteh thu gen, gen zo. Tuni-a singlamteh in nang sam hi, hong ding un, ding. Ka laisai numei hon khat, gualpi khat, a kap cih tak a kap e. A tawpna, hih cia thu ngen a ciahsak sangin ah, ci-in ah, nang bang hang a kap? Man, Jesu in ka mawhna hong puaksak, kei mawhna hang a si cih tel, tuni-a tua Pasian kammal in ah hong telsak ahih manin, ka mawhna hang a kap zong hi ing, a iang ka lungdamna hang a kap zong hi ing ci. A nihna pen ka dot leh, ka lawmnu a kah man a kap. A thumna, ama kah man a kap ci mawk e. Nuai, kahna, kah ciatciat zong, a kapkhial zong om hi tua kei maw. Bangbang hileh midangte hang khawng nga lawp, a lawp lo ciang ei lawp nawn lo i hih ding lauhuai mahmah. Bang hanga tuni-in ah ei zong Lai Siangtho sim nawn lo? Pasian kammal pen tun zong i Lai Siangtho pen tam mahmah ta in, smartphone khawng a kikoih in. Ka thugenna ka gen zel khat, America home sale a pai kei ve ua. Ahih leh tua home sale ah pawlpi upate khat, amah zong ciah ta. A inn a home sale neihnate in ah bang gen hiam cih leh, Lai Siangtho khat kinusia in ah, ci. Siapa kiangah, Siapa, Lai Siangtho khat kinusia in ah, nang a Lai Siangtho a nei na thei diam? Siapa zong a ciah lai bel hi, ko tawh ciah khawm ci leng. Siapa in ah, aw, tua pen upapa ahi ci. Aman ah mawtaw tai kawmkawm a upapa phone he. Upapa kiangah, nang ciah ta maw cih leh, he ciah ta. Na Lai Siangtho nusia kha na hia cih leh, nusia mah ing ei ci. Ahih leh na la kik diam a cih leh, mai nipi ciang, ni ciang hong tawi uh hen o. Ka lunghimawh mahmah ei ve tua. Na phone nusia teh cih leh kileh vingveng ding ei ve. I Lai Siangtho pen i thupi ngaihsut nawn loh dan pen maw. Tun zong na thawh lian uh ciang banga na et uh? Tho to. Phone koi ah? So, zong masa maw. A tua bang en phot. Pawlkhat bangin Kawlgam ah bang, America om napi Kawlgam ah bang piang cih bang en seisai masa ding e. Tuni-in ah, hih lai-a Pasian kammal bang lim alsak nawn lohna, Pasian thu kigen bang zong lim le alsak nawn lohna khawng a om ciang, thungetna nangawn lim le al i sak nawn loh tak ciang. Tua ciangin ah lasak khawng zong, la zong deih nei lo. Cih mawk pen lungkhamhuai veve maw. Deih nei lo bek hi lo-in ah, neu tung pana la sasa in ah hiang lot ngah khat zong nei lo. En gega masa. Mi nong gensiatna lah a guicing tak a gen thei. Ei mi a ki banga a kinial khat in ah, a gen pen, huate huan khanga a hai kung uh ah nitak lam nai 3 a nitum kuan en kawma nong gen ci ve. A tel dan. A inn a huan khanga hai kung bulah nitum kuan tua lam 5 kawma nong gen. Tua zah a tel thei napi, Topa tu banga hong cingpa hi a, bangmah ka kisam kei ding hi, cih bang pen tutan lot ngah khol lo a lak tengah buai in a, a tawpna bel hoihna le hehpihna in ka khan tawntung hong zui dinga cih bel thei kik le bilbel cih bang a laizang teng buai cih khawng kiom e. Pawlkhat bang Johan a lian 3 a neu 13, a lian 3 a neu 16na gensak ding hi leng gen buai gawp om e. Na na en leu cin bangci khang mah ding hiam? Maw, bangci khang mah ding hiam? Ei sungah Pasian thu tawm lua hi ve. Ei sungah tham tawm lua hi ve. A teh theihna om leh, tun zong na mawtaw uh a tui tam le tawm teh theihna om ciat. A tawm cianga ong hilhhilh ding ei ve maw? Tua in ah, pawlkhatte TikTok, TikTok ci e, ong hilhhilh. Na taitai lai leh kei khawl ding hi nga ci ei ve man. Nang na ut le tai lai aw, kei a khawl sawm hi tang ei. Kha thu ah zong tua banga teh theihna om leh pawlkhat pen a reserve bek hi nawn lo maw? A bei kiukiu zong om mai thei ve. Om hiuheu lel. Tua ahih man Pasian kammal na lunglutna khawng, la khawng, vei khawng i neih nawn loh tak ciangin ah, hih lai-a zakna lama thakiamna maw? A nihna ah midang tungah kingak luatna. A hilh thei ding dinmun a ding hi napi uh cin. Ahi zongin ah hilh kikkik kulte hi uh teh, a bul a patpih kulte hi uh teh maw? Amaute pen amau le amau a hanciam a kipante hi lo. Not self starter maw? Hihte pen a gen dinga a baih mahmah khat pen tua sakol leng i cih, sakol, carriage maw? A cart zong kici. Sakol leng pen amah bekin ding leh i sawn kei le pai lo e. I sawn leh i sawnna tan a khawl e. Mi khenkhat pen i sawnna tantan bek a pai om ahi. Tua ciang na khawl zel, sawn kik kul zel. Mi khenkhat pen tawm huh lecin maw, paisuak ei ve. Hi vilvel lel. Tuate a huh dan nuam e. Tua lai-ah tua bang vengin bang cih ding ka ci-in ah, Kawlgam pana Lai Siangtho sangin hong kahto numei khat. A Lai Siangtho a bul BTh patpih maw? Siau. Tua zawh amah na kizong toto in amah kah nading pen, a vai a man ah na kisai thei e. Ka thungetpihpih pa in ah, nang a pen zang mahmah ven, kei a pen a sangin tun, tun kei bang cih ding hong ci ta leuleu. Sang kah na hih teh ve le sim ve vua, na sim phot vem ci e ci. Sim leng zong bang ci ding hong ci toto lai in ah, kei a pen bel tawm khat i sawn kei le pai lo, i sawnna tan bek a khawl mi om e. Tua bang mi om ahi ve. Tuni-in ah ei le ei a din sawm ding cihna maw, kha thu ah. Topa nangma huhna tawh, kei tai ning ei. Tai cih ciang lam pai ning ei. Ahih kei leh Lai Siangtho na sim ning ei. Tua self starter a om lo manin ah, ahih kei leh tawlkhatpi mah thu um sung hi dan a om in a iang la khang vet lo. Maw, a pianthakna a gen ciang lah sawt mahmah ta. Papi khat counseling ka va neih leh nidang pek hi ta ei, 85 kum. Counseling a zi in a vei mahmah ahih ciang a, hong hopihsak in ci. Ahih leh nitak an ne zo, a inn mai uh a tu, nang na pianthakna hong gen dih ve ka cih leh nui phot in ah. A bang gen hiam cih leh, ka pianthakna sawt lo mahmah ta in lui ta ci. Pianthak kik kul ve, lui ahih leh cihsak in om e maw. Tua banga i pianthakna amah thu um mi ahi zo sawt a hiang khang lo. Tua bangte. Tua ciangin ah, amaute pen thuhilh dinga kilawm khin, thuhilh sia sem dinga kilawm khin napi, tuni-a hilh kik kik kulte ahih manun ah, Khristian nuntakna hilh kik kik bel kisam mah hang. Ahi hangin ah hilh kik kik den kul ding hi lo maw. Eima a dinpih ding, eima a nuntakpih ding, tua na na kisam ahih man thuhilh sia tan, ahih kei leh thuhilh thei tan tun hun hi napi, ahi zongin ah ABC mah hilh kik kul ahih manun ah, tua bek hi loin, midang tunga a kingak luat manun, mite i huh dingah a kingak luat manun, Khristian nuntakna pen tampi ei tunga kingai, mimal tunga kingai. Lai Siangtho simna, Pasian kammal ciamtehna, hi thei bang hi leh lai at loh khat bang a Lai Siangtho tawh koihkhawm pah a, tua i simna pana i lungsima hong suak cih khawng gelh leng hoih. Tua hi vet kei leh a Lai Siangtho mah gelh pah leng hoih. Kei kei bangin, a gentehna in, hih Late nambat 124na lak, 25na lak, hih ci a gelh ka hi ve. Ina, a outline zong gelh, a sunga thuthak ka zak khawng zong ken gelh ina behlap lel, hih bang khawng zong behlap ina, thu ka gen ding ciang tua mun lak a om ciang, a thak a ka muh leh zong gelh behlap zel. Lai Siangtho pen tua bangin ah, a study maw, a study khat khit khat sin leuteh Pasian kammal pen a kicin dan, i muh dan khat na na om khol ina, tua zawh ciang tua pen sim kik in hi leng a tuampi khat a muh dan hong om zel e. Tunai-a zong Late nambat 128 pen sermon nga val a gen khin kei ve. Tunai-a lungkim dan cih, Christian contentment, lungkim dan cih pen tua tawh, tua Late nambat 128 ka et cianga tampi mu leuleu ve. Nuai Topa, na thu kici ngei maw. Tua danin Pasian kammal pen sin thei leng, hanciam thei leng. Tua ka gen ciang America omte na hamphatna uh tua hi. Laibu tam, sin theih nading tam, internet pen ei gam khawngah ka laisai, tun bel a dan om zaw deuh ta ven. Ko omna ciangciang pen amah a cable ang tai ei man, manlang mahmah ta in, 5G khawng mah ang tai ta in, a dan om ina. Mun khenkhat bang i laigual khat nangawn hong paipak loin kipeipei den e. A sang zaw khawng khai to leng lah kingah tuan lo, inn mai khawng a paipih. A tua bang lak khawnga Pasian kammal i kan ciang vai haksa hi. Hih lai bangah na deih peuhpeuh en thei. Thugina lo na en en kei leu cin hoih ei ve na smartphone uh pan. A taktaka i smartphone pen Topa Jesu in tu nong pia ciat ua le, na et na teng uh ken hong en dih ning ei, koi teng zuah en na hi uh hiam hong ci leh, na khol phot aw Topa, pawlkhat ka phiat ding om ei a ci nuam om mai thei. Bang hang hiam cih leh i nuntakna ah tuate in hong sai ei ve, tuate in hong uk ei. I nuntakna tampi hong zel ahih man, ei mahmah in Pasian thu sungah zungkha i kilam nading, hanciam ding, sia hi khin ding napi mi tungah kinga lailai cihna tua bang a om manin ah maw. Ok. Midangte, kei ka picin loh pen midangte hang hi ci-a mi mawhsak lai ci e. Ka nu hang hi khawng peuh ci maw. Ka pate nong kep dan limlim ka picin theih lohna cih khawng. Mi picing dingte pen Gina kei le zong paito lel e. Ahi hang khenkhat pen a lawhsam dingte pen tua hang, tua hang khawng ci-in mi teng mawh in ah, a tawpna a lawhsam amah ahi ve. A midangte lawhsam hi lo. Ei, tua hang a, no na picin lohna uh pen mi ngawh kei un. No mahmah ah na kisin ding uh hi. Ko tua Evangelical Union ka cih pen ah, nidang a tan 11, 12 lak sangsia khawng ka sep kawm a, ka kihelna pen ah, hi ciacia hi ve uh a. Khristian nuntakna, nungzui nuntakna pen, zingsang a i zanpuan tawh kido phot kul hi ci, battle with the blanket maw. I blanket pen lum hithiat in i lup ciang nuamsa lua. Ahi hang thawh hun ta ahih man tua pen paikhia ding, ahih kei leh tua tawh kido pah ding. Tua bang a kipan hi. Na nuntakna uh ah, tua a nihna maw, a ban. A ban en ding hi leng i gensa, an tak hi lo, kha lamah bang a nawitui kia a nuntakna, kha lam a picin lohna, Peter zan nitak a i genna mun, Kha khatna a lian 2 a neu 1 panin ah 2 tan ah, kha thu ah naungek bangin ah om denna. Tua naungek banga om den ahi cih a kitelna pen, leitung vai lua, leitung in a zel lua, hazatna tam lua, khat le khat kitotna tam lua. Tuate lakah naupang vai lua. Ei ka tuah khat hong gen leng, leadership ah ka na gen zel khat hi na. Lai Siangtho sang in ah BD ka kahna pen ah Union Biblical Seminary kici in ah Pune pen ah ka kum tawpna pen, student buppi president ding a hong teel uh e. Vote me a kikhia tektek a kiteel hi na. Ahih leh committee tengah kihel ka hi ve, president ka hih ciangin. Khatvei ka principal pa un ah, Doctor Athial in ah, sang naupangte in ah tui nak zat lua, tui tam zat lua ahih manin ah, sang naupangte tui hostel ah, tui bangzah kizang hiam cih en kik dingin ah, tui man hangin ah, sum hong piak ding uh khangsak ding ci. Ci, kei zong tua a board i cih ciang sang in a board pen sangsia dean tawh, tua ciang tua principal tawh, student advisor tawh, a dang teng midang ahih manin ah, kei zong ka pau kei leh, sang naupang tangah ka pau kei leh khang mawk ding ahih ciang ci-in ah, kei zong dingto. Sir, tua nong gen pen hi mah. Ahi hangin ah kum lang, kum kim lai-in ah sangsap a fee khansak cih pen hi thei lo. Ko hong sponsor te in ah kum khat a ding gelsa hong khak in, tua kum lang lakah hong khangsak le uh cin hong pia thei lo ding hi ung. Tua ahih manin ah hih khansak nading vai pen na khansak ding uh leh kum bei ngak unla, ka sponsor teng uh zong hilh unla, tua ciangin ah a thu om hen, tua ma dong khansak theih lo ding hi, ci. Ka cih zawh phet ah Doctor, Sia Tung Pau in thei in cin, Doctor Wintle hong dingto, Brian Wintle. Dingto, student advisor ahi ve mah pen. Kei a ding ka advisor pa. Dingto in ah, tua Doctor Athial i gen, principal pa gen pen nonsense. Za laktak hi lo. Kum lang khawng a tua bang a sum khansak ding pen kigen thei ding hi vet lo. Tua ahih man cin, sabuai tum geugeu kei e. A laisai kei bang tha ngah luai. Siapa in ah, sang naupang tang in ah, hong paupih in ah, nuam tei ei ci. Committee zo ta kei ve ua. A tomin hong gen leng, ka committee uh zo. Kei zong ka file tawh lungsim ah, siapipa in ah sum khan ding gen in ah, dahhuai ta kei hang, kisang lo ci-in kei pai pah zauzau e. Tua pen mi hong pai mel lo in ah, ka nung hek leh Doctor Athial le Doctor Wintle pen amah tua a kinial nonsense a, a kitum geugeu pen amau hong nak cih lua hi a, ci a nui hithiat a hong paikhawm uh hi. Nui, mi pen a thu a na kitawng in ah, a mi a na kimudah lo hi ta cih mu kei ve tua ni. Maw, ei pen i thu a kituah loh ciang a mi mahmah kimudah mawk hi veng. Tua nong gen peuhpeuh zong en nuam nawn keng. Ciah ning khawng hi thei mawkmawk ahih cianga Doctor Wintle le tua pan a ken zong, aw, leadership i cih pen ahi ci ding mah na hi, picinna i cih pen amau a thu a na kitawngtawng in ah, Mizo gama assembly maw, amau Senate, telte kinialna khat veivei na ngai leu cin maw. Khat pa in ah hi ci ding to in ah ci ve. Na lampi bawl uh, na suangtum, lamphunga suangtum na ciante uh mahmah zong a thupit loh dan ci ve mah, a langpangte hi cianga ak zong kahto leh cim lel inteh. A lang a dawngpang ding to in ah, ak pen lian tak inteh ci. A ak in cimsak ding ahi le maw. Ak pen lian tak inteh. Cuar cu a lian ngawt ang ci se. A tua khawnga amau kidawng in ah, a kicihna uh pen na mahmah kici ahi ve uh a, a hiang lawm khat ahihna uh khah lo. Tua pen tua mipi cinna maw. Ei tua Zosuanten zong tua a Zosuan ciatciat ah zong amau sau na tai zaw deuh uh in ah, ei zong i sin ding hi ei ute nau. I thu kituak gige ding hi lo. A mi kimudah lo ding maw. I thu zong a kikel kit hun om. No, na zi uh tawh kituak gige maw ci leng kituak lo hun tam mahmah. A hiang i kituah loh man a kikhen ding cih bang om lo ve maw. I zi tawh kituah loh cih thadah kei le kei ka kituah loh hun zong om e. A hua lamah pai sawm napi a bang ci ka le cih hun bang om ahi ve. Tua bang lakah mi kitelsiam ding, kisangsiam ding maw. Tua hileh picinna hi ci. Tua ciangin ah, an taktak nek ding maw. ABC dana a bul pan gige lo dingin an taktak nek sawm ding, thupicing kikupna khawngah, ahih kei leh laibu gina khawng ngai ding. Kei pen ka et khat veivei ken Tom and Jerry en thei. Tom and Jerry pen nuihzak huai mahmah hi ve. Ka et danin en leucin na nuih uh za mahmah ding ahi ve. Zusa khat le zawhngeu khat movie tampi bawl uh hi. A lamdang. No zusa khat le zawhngeu khat movie bawl leucin bangzah na bawl zo uh tam? Amau nam tuamtuam a bawl in ah, a zawhngeu in lelsak gige pian uh hi. Lamdang mahmah. A tua a ngaihsutna hi ve, thupi ka sak. Amau nidang lai-a tun bel animation hi in ah computer tawh hih ziauziau ta uh hi. Nidang lai-a a gelh uh hi ve, nidang lai-a te. A zawhngeu zong a gelh, a taisak ding uh a, tam a gelh ding dan uh. Muhnop ka sak pen a zawhngeu le a zusa hi loin a gelhte lungsim ahi ve ka ngaihsut. Nuai, zawhngeu khat le zusa khat tua kidelh saksakin ahi hang a gennop nei gige ahi ve ua. Picing ahih dan, na ngaihsun taktak ahih dan maw. Tua pen tuni-in ah ei in zong tampi sin ding na tampi om hi, cih a gen nuam hi hang ei. In ah a banah, bawngnawi dawnte pen unskill. Tun zong unskill zong theih mahmah ta ni, hih lai gamah tung ta hi ciang. Banga khutsiamna nei maw, nei lo maw cih hi pah ziau e maw. Tua ciang amaute pen in ah, sin loin status quo cih ciangah ka ngeina mah ngeina ning. Kua hiam cih dan leh ka khua ka tun uh ciang, khuk, khuk, khup ti rawh ci ve. Khuk ci lo, ka khua ka tun uh ciang ngal ci veve ning a cih dan a. Hih lai-ah, ka ngeina mah a ngeina leng nuam lel cih pen na khantohna suan lo. Tua ahih man tuni-in ah na thungetna khawng uh en le uh cin tawmkhat khantoh nading, siksan ding om hi, maban kalsuanna om hi. Na an nek banga le kici ei ve hih lai-ah. What is your diet? Bang ne na hia? Bang laibu sim na hia? Bang YouTube en na hia? Tua na kha an vak dingin bang ne na hia? John Wesley in ah Methodist pawlpi a pankhia pa in ah mi tawh a kimuh sim a, kammal khat a zat pen, "How is it with your soul?" Na kha bang a ci hiam cih dong gige. En bel, "Na dam hia?" kici. Aman bel, "How is it with your soul?" Na kha a dam hiam? Na lungtang a dam hiam? Tuni-in ah kha i picin nadingin an nek kisam a, a banah discernment, thukhensatna khensat thei lo ahih manin, tena a hoih ding, a hoih lo ding cih nangawn tel lo cih maw? Tua pen naupang vai mahmah in ah, Limnu in tangthu tam gen lo ken hong ci khin ta in ah, a hiang khat hong gen leng, zi thumanna tawh khat hong gen leng. Hih Amazon a, Brazil a pan a minam khat Aucas kicite, AUCAS maw, tuate a tomin gen leng Khristian hong suak ta, missionary te hang. America a upate uh nih, hua lai pan a a upate nih, nih America tonpih ei ve ua. America tung bang deih, hih lai pan na puak ding uh bang deih a dot uh cianga, amau tua niangteh khitna pen maw, bangci a tua niangteh, a niangteh, a niang sunga a khaihna i ci ding hia? A tua pen deih na hi. Ahi lai pana bangzah deih cin a pawlpi bup a ding leisak uh ahi ve. A dang deih leu deih ut mahmah uh ahi ve mau. A leisak sawmten. A hiang tua pen amau thupi sa pen ci. Niang nak dawn sawm mahmah uh. A tua upa nih pen a ciau cianga tuate lom, a lomlom a pua uh hi tua. I leitungah manpha i sak i cih pen nam tampi na om dan hi. En bel, Zomite en bel inn mah, mawtaw mah hi pahpah e. Laisimna zong siavuan engineer hi den. Oi, siavuan engineer lam hi khin lo ding hi ciang a dang zong om lo hi a cih nop huai e maw. Ina, thukhensatna ah a mana khensat lo, khensat thei lo a i om pen, picin lohna hi. Tua ahih man hih lai-ah, khalam picin nadingah, a hoih le a hoih lo, a man le man lo khensat theihna i neih ciangin ah ei a picing hi ding a, a man le man lo khensatna i neih loh ciangin ah picing lo kihi ding hi. Tua ciang Khristian nuntakna ei a dinga hoih maw, good for them. Baby Khristian tenah amau a dinga a hoih ding thei lo. A hiang a picing zaw deuh ten hih pen kei a dingin hoih ding hi. Hih vai kei a dingin hoih ding hi. Hih lam ken ka kihel ding hoih ding hi. Tua banga amau khensat thei e. Naupang pen a tuah peuhpeuh a kam khawngah hen mengmeng inah, a lim tawh lim lo ding tawh hen thei e. A hiang picing in kihen lo e. Tua ahih maninah amau a dinga a hoih ding le amau a dinga a hoih lo ding mi na khensat theih ciang picinna khat. Tua mah bangin doctrine thu khawng a zong, ahih kei leh kha kalsuanna a zong i khensat theih cianginah. Tua ahih man hih lai-ah, nong khan tohtoh ciang maw, tua thukhensat theihna pen hong sang tektek ding. Tua a zong, sang kah tektek ding. Na ngaihsutna khangnote inah dotna hong kidong thei pen a gentehna inah, khangnote camp ah thugen a i pai leh dotna hong kidong teitei dinga up khat pen Sawltak Paul inah Timothy kiangah na gilpi a dingin zu tawm khat maw, Lenggahzu tawm khat na dawn zel in cih pen sia nang bang ci a ngaihsun na hia cih hong kidong gige. A dawn nuam simsim uh ei cianga maw. Siapa na phal hiam cih dan khat hong dong nuam uh zong hi kha ve. Pu Vanlalngak in a dawn hoih sa mahmah kei ve. Pu Vanlalngak pen ei Zosuan sunga thugen amah zah a thugen minthang kinei nawn lo kha mai thei in. Aman ah tua a dawnna tua pen maw, no zong zu tawmtawm na dawn in cih, na dawn ding uh leh tua a dawn thei dingte hih bangte hi. Pastor khat na hih kul phot hi ci ei ve man. Timothy pen pastor hi in maw. Tua ahih man nang zong pastor khat na hih kul hi. Tua pastor hihna pen zong pawlpi neu hi lo, a gol mahmah Efesa pawlpi hi na. No zong pawlpi gol khat a pastor na hih masak kul khatna. A nihna, gilpi natna nei citciat ding hi sese. A dang hi lo. Gilpi natna nei citciat ding. A nihna. A thumna, tua gilpi natna pen daizin cih khawngin a zawh nawn lo. Ma. Gilpi natna dam nading a zatui om ngiat lo. Ahi kul lailai hi ci natna pen zong. Tua bang ciang bel khangnote lamet huai nawn kei ei. A ci ei ve ua. Kain i zi koi pan hong pai hiam cih zong kidong hamtang. Maw, Kain tua Adam tapa Kain i zi pen. Tuni-in ah kong gen nop tak khat, tua lai-ah a gentehna in ah Billy Bray in dotna dong ei ve ua, Billy Bray pen. Billy Bray pen Pasian thugen lakah amah nuihzak huai zong hi. A gen dan zong a lamdang mahmah. Billy Bray pen zate phal hiam cih kidong ei. Amah in ah inn na lam uh ciangin ah a cim ni bawl hi uh teh. Maw, a cim ni. A khu pai nading. Ei, i Zo inn ngeinate khawng bel a pai nading om lo, a sung khempeuh pai nading hin. I sing lah keu mel lo. A khu khawng zam ging ngang gige, tua lak bel hi lo. A mikangte a pen a pai nang om pah. Inn na lam uh cianga a pai nading, a khu pai nang kibawl ahih leh, za khu pai nang pen Pasian in hih lamah bawl hiam ci e. A dek lamah. Tua la a khu pai heuheu lel dinga bawl ahih leh bel thu khat. Tua hi kei leh Topa na tep ding phal lo hi ding hi. Ama dawnna ka deih mahmah. Za tep hoih hileh hong dong lo ding hi uh teh ci. Nong dot limlim uh pan na lungsim a hoih kei cih thei khin hi teh. A taktaka hih ka puan tua kong silh pen a kisawp siang, a kinawt khin ahih cianga Dimnu kiangah ka puan a siang a ci lo kei. Khatvei silh in ah lah nin nai lo deuhsa. A hiang la siang lah i sak lohte, hih a siang hi a kicit sese. Ahi hia? Na mi kiangah hih a zat theih hi a i cihte pen dotna lianpi khat i sungah om khin ta hi. Naupang bang lai i cihte in ah khensatna ah kisam mahmah. A hiang maw, Pasian thu ah na khensatna thumanna tawh, Pasian zahtakna tawh na khensat siam leh Topa in ah hong zang toto na na hi. Hong lawhcing saksak maw, a banban ah hong pi toto na na hi. Tua pen tuni in ah ei zong i sin ding a i deih hi in ah khensatna ah, bang hang a khang lo, i khan nading tawh kisai in ah, tua i gen man khekna khat, tua laibu pen nong, na gen nuam hia? Zana 30 books of letter ci, a copy om, ko zong tam nei nawn lo ka hih ciang, tam nei lo cih bek hi loin, bu nga bekbek nei in ah, ko zong lakhen kik zo nawn lo ding ka hi uh ciang ci in ah, hih pen Ken kum 10, zi ding tawh kisai ken kum 10 thu ngen. 75 June kha a camp ka va kihel le thu nih va sin kei ve tua. Tua lai-ah quiet time ci, Pasian dai dide a Pasian kammal sim a thungetna cih khatna va sin. Ei ka quiet time cih zong a bang cihna hiam cih thei lo pi khat a va kihel in. A hiang tua pan a ka sinkhiat pen Lai Siangtho sim dingin thu ngenin Topa na kammal tawnin ka nuntak nading hong lak in cih pen tua va sin kei. A nihna ah na zi ding thu ngen in cih pen va sin kei cianga 75 pan ka zi ding thu ngen e, 75 pan 85 a October kha ni 11 pan 13 Moreh a khawmpi om in ah kei thugenpi hi in tua lai-a Dimnu mu kei. Kum 10 ei ve ka thungen. Dimnu tawh kong kitheih zo ci a tomin gen pak leng ka kitheih zo uh a lai kikhak in ah lai ka kikhak uh pen ken ama kiangah ni khat ni ciangin ah Topa in ah pum khat hong suahsak ciang kei lam pan a siang khin ta ahih man, Topa in ah pum khat hong suahsak ciang i tangthu i kilaikhak pen na pai ken laibu a suah nuam ci kei ve. Tua pen tua 2016, kum 30 ka kiten uh, kum 30 lopna kinei in ah ka tate un ah ka lai kikhak uh 30, kum 30 cinna hong khetsak ei ve uh ahi. In ah a sungah kote nih man khawng om in ah ka laikhak Mangkam a ka gelh uh, Dimnu a bang handwriting khawng hoih zaw deuh ahih ciang amah saupipi kigelh kai ve uh ka nih uh a, postcard ka kikhak khawng uh 30 kigelh in ah. Hih lai bang hangah hih koih ka hi uh hiam cih leh, Khristian dan takah ki-itna siangah ki-it thei. Maw, Khrist ki-itna cih pen Pasian kiang pan hong pai ahih leh ki-itna man om a, ki-itna man lo om ahih manin Khristian dan takah ki-it thei hi. Kiten ma nangawn in ah tua ciamteh nadingah zong ka deih uh hi in ah. Tua ciang ka tate nih un ah ka kilaikhak khempeuh uh sim ahi ve uh a nih uh a. Ka laisai nu le pate thusim zong a vek a thei cihna hi. A sim ding uh a kipia hi, a file buppi a kipia in ah amau tua lak pan 30 a teel uh hi in ah, ko minthan nading hi zenzen lo in ah ka deih pen uh ahih leh taten ni khat ni ciang tu ka nei uh leh zong tuten zong hih pen Pasian zonna luah theih ding, zat theih ding. A man lo luah suk zong hau mahmah in. A hiang hihte pawl pen Pasian gam i luah dinga, Pasian vai-a gam luah dinga ka deih uh. In ah tuni-a kong bang hangah hih hong gen ka hiam cih leh Khristian nuntakna no zong na tate un pawlkhat bang i kingaih kingai in ah tulai-ate pen phone tawh ki-text ziauziau ve. A kingaih nawn lo ciang delete gai. Ko a pen delete theih dingte hi lo. Khut tawh kigelh ngekngek ahih man maw. Sik tawh lai tawh kikhen ahi ve kei bang. Sik tawh lai tawh ka khak om, ka khut tawh ka gelh om, ka thugenna pai kawmkawm a, Nagaland ka tung ta hi, ci-a ka gelh khawng om. Tua bangah kikhak in ah. Tua in hong etsak khat, i nuntakna Pasian a laizang a koih leng Topa in i vai ding, i maban ding, Topa in ah hong na bangah hong vaihawmsak, khantoh nading lampi hong pia. Tate hih bang hang hong lak ka hiam cih leh, tua nu le pate a dingin zong tate a ding thu ngetkholh ding kisamsa maw. Thu ngetkholh ding kisamsa. Nungak tangval a za peuh om khak le zong, hih bang tana Khristian dana nuntakna zanga pumkhat suaka, ni khat ni ciangin ken zong Mangten legacy ci. Legacy cih pen i inn, i nu i pate tung pana i luahsuk ding dan, gamtat pha cih khawng, tua lakah hih bangte pawl kiluahsuk le man, manpha mahmah ding hi, luahtak hi, cih ka lungsim ah a om mana. Tuni a, tua ka thugen teng uah pua kawikawi dingin lak kawikawi nuam kei ve ua, challenge nuam e. No na inn sung uah na tate un, no khang a hih kha lo na hih uh leh zong, hih bang tektek ahi kei zong a tuam ngiat khat. Tua Billy Graham te khawng, amau Friday, kha khat a Friday nitak khat innkuan a fun night cih bang nei ve ua. Kikhawl in, ciamnuih gen thei den gen, a lasa nuam ten sa, tua pen innkuan a kinaih mahmahna nopsa, innkuan khat nuamsa, tua bang khawng nei. Tunin en zong, i Khristian nuntakna, ta le nauten zong, ka pa in Lai Siangtho sim, ka nu in Lai Siangtho sim, kei zong ka sim ding hi. Amau khan bangin kei zong ka nuntakna Topa in hong hopih hi. Norway a innkuan khat an ka va nek uh leh, a pa in ah thupi ka sak mahmah khat gen e. A tate tawh, a tate thum tawh sabuai a tu in ah, a u kiangah, tuni nang vai nong gen nop om hiam? Aman ah, kei college pai, tua class tua zah va la, tua ciangin lawm tua bang tawh kiho, cidam in hong tung kik. A nihna kiangah nang tua gensak e. Innkuan ah tua thu ngen khawm uh e. Innkuan ah kitel ahi ve uh. Papa zong tuni zum kah ci e. Mawtaw hawlna, tua tengah tua bang hi sem, kei tua lai-ah pai, tua bangah kiho uh in, tua pen a kitel uh hi maw? Ei pen kiho mel lo. Tate khawng tawh i thu la kitel lopi a om khawm hi khak ding. No zong, na na hanciam un, tha na la un. Khristian nuntakna, ka pa in ah thu a nget man, ka nu in thu a nget man, ka nu Pasian up bangin, ka nu Pasian a buan bangin, ka zawh nangah. Hiah Ginsian Mung in ah Seattle ah, World Vision International Office ah na hong sem e maw? Kum khat sem. Ahih leh ko zong Seattle va pai in ah ama kiangah, Mung, nang khat zawzaw inn lam nong om ding uh hoih ding hi. Na nau pen amah ahi lamah bual kum 13 lam om ta ahih manin ah amah om to lai ding ahih leh zong nang beek hong ciah in ci a, a nu tawh ngen kei ve ua. Aman ah, amah thumang mahmah in, nu le pate in na cih uh leh hong ciah ding hi, ci e. Aman ah a cih kawmah, ka nu thungetna pen kha Pasian in dawng pahpah in ah kong ciah kul in te ci mawk e. Dimnu in ah hong ciah thei lecin cih a gen bek hi loin, a thungetna ah zong Topa nong ciahsak a ahih leh, nasepna khawng mah zong India a kilawm khat hong piaksak inla, ci a nget ahi ve. A tua pen Daniel kammal ka deihna pen, ka nu thungetna pen Pasian in dawng pahpah in ah kong ciah kul in te ci e. Hong ciah in ah Covid tawh kituak to gai e. A Covid lakah, a Covid sungah kuamah vakkhia thei lo a i om laitak, 2021 maw? 20 kum hi zaw. 20 August kha hiam khat a, a Covid sunga ko pa ta in ah zum khat a na sem khawm, zum khat ka cih ciang room khat a na sem khawm. Aman tua lakah, tua UN a pen, Delhi a pen, amah pai se lo a, Delhi a pen hong mu e. Lamdang kisa, a va pai zong hi lo. Guwahati a ko a omna pan aman na siau in ngai. Tua pen ama gen, ka nu in thu a nget ciang piang toto cih khat nei hi. Tuni in ah tua nu thungetna, pa thungetna cih khawng i pan teitei nading, i khahsuah loh ding, ei khan mawhbawk hih loh nading, tua kisam mahmah. Pa na pai ze lo, na sikna munmun hong sik ka hi cih naupang in a gen bang maw, a tapa in a gen bang. Pa pen zum pai, a ta in a nungzui. Vuk kia ahih man, a pa sikna mun a gin mah bang, a nungah a ging khat za in ah, a nung hek leh a tapa kum 7 mi in ah, "Pa, na pai o, na sikna mun hong sik toto hi ngei," ci e. Aman ah, "Ei, bawi, tuni in ah hong zui ken, khua vot lua, Switzerland hi in ah, na ciah kik phot o, khua hun hoih ciangin hong zui o," ci. A pa pen amah a zum gamla lo ahih manin ah, a khe tawh pai in ah, a kawl lukhu khu kawm ah pai. A zum a lut ma, a zum kiangah zusai khat om in ah, aman tua lai-ah hai khat dawn zel hi tua. Amah zong tua dawn dingah pai in ah, a hai la to, a dawn sawm laitak a, "Pa, na pai zel o, na sikna munmun hong sik ing ei," cih pen ging velval hi ci ei ve. Aw, kei khanga ka zawh kei leh ka ta in hih hong zom to ding, ci-in aman koih suk e maw. Tua kipat aman dawn nawn lo. Khat hong gen lai leng, tangthu gen pan bak, pan lak loh hangin. Den ciang ka zi in ah, na tangthu zong tam luang cih loh nadingin ah. Tua ka makpa pa uh, kei nuai-a nu i a pasal pen Zamkhua kai hi. Amah letnamah inn bawl, sabuai lupna cih khawng siam mahmah in a bawl. Nidanga pianthak ma a khut siam mahmah hang aman Pauno gen dana, i khasum kham leng kikhom lo hi, a cih dana. Amah zong a khasum kham in ah, innkuan in ne ban lo cih bang khat om ahi ve. Kum 15 khawng a pianthak nanga thu kingen ngen in, Topa, makpa nong piak ciatciat a zong a bang ciak uh, Pasian nasemte makpa zukham hi, zukham en, zukham amah bel dik bilbel, mi tungah khut ngate hi lo. A hiang a kham cianga kham mawkmawk hi lo, kham cihtak a khamte. A tuate hi citciat ahi cianga, min bang na puaksak na kha cih, a tua ci dana om ahi. Zi le taten bang ne cih zong ngaihsun mel lo a, a tua ci a om khat pen hong piangthak in ah, a pianthak cianga bel zu pen koih khep pah vilvel in ah, za tawh, kun za tawh maw, nei lai. Inn i ciah cianga aman a lup ding ciang, a lupna tungah a ihmutna dinga tawn khat bang tep kei le ihmu lo. A thawh ciang tho khe nai lo a tep phot. Tawn 30 bang ni khat a tep ahi ve maw. Inn ah, tua banga a om khat pen, a papi kem a va pai le, khawl vilvel, za la tep lo, kun za la hai nawn lo. A lawmte, khutsiamna a seppihte tep ngengngang. Aman tep lo ding cih ciang tep lo hi lel. Ci lel e. A lungtang khauh tei dan. Tep lo ding cih ciang tep lo. A lawmte na tahtah ta le zong tep lo, dawn lo. Bek lo pawlpi upa hi in, kho pawlpi bangah local chairman khawnga hong om ahi ve. In thugen khawng zong siam e. A sih ma, amah cancer a na in hong sih ma, ka tute kiangah, na pa kikhelna pen kitel mel lo ahi ciang, a pianthakna bel kitel. A hiang za le kun za khawng a khawlna pen a pianthak a khawl nai loin, tua zawh a hong khawl ahih man, na dong un, ci. Tua ka tunu in a dong. Pa, ka pu in ah, na zatep khawng na khawlna a bang hanga bang pen khawlsak hiam, cih na dong in ci ei. Aman a dawnna tu nih nei ei ve tua. Tutung a tupa un tan 10 first division a hong zo ven. Tunu khat tawh tupa khat nei. Amah tua kem a paina pana amah le amah kingaihsun in, a tute khawng ngaihsut cianga a za khawl, ka tute na ka pu in za tep cih a muh ding limlim deih lo ka hi ci. Ka tute in ah, ka pu pen in ah za tep lo, kun za hai lo, ka pu in ah Pasian it hi ci a tel ding uh deih ka hih man, kei ka na ki-ap in kizo ka hi ci ci. Tute hangah khong ngawl ahi ve mah. Aw, lamdang ei. A ngawl vanglak ciang siang vilvel leleng. Tuni-in ah i nuntakna ah tampi ei hong nawngkaisak, no? I zongsang cih bang na tampi om in ah, i pianthak ma khawng a pan ah i zonsak cih khawng. Tuate khempeuh pan i gualzawh ding kisam. Khrist ah picing i hih theih nadingin, Lai Siangtho simna, thungetna, Pasian tawh, tuni tak ka gen nop pen, Pasian tawh gamdai a hun zatna hi zong, tuate, tua lam hanciam in ah, Topa mai-ah ki-apna i neih ding thupi sa ing maw. No zong paih ding pawlkhat na nei uh a om leh, lungsim ah, za zu zong hi tektek lo kha thei. Ahi hang i kampau pan, i ngaihsutna pan, mit tawh i muh, i bil a i zak cih khawng pan paih ding a om leh paikhia leng. Tutung a i seminar, Khristian nuntakna ah khantoh nading, a khangtote, a khangto zawte hi dingin ah, zakna kisam masa a, zak zawh ciangin zuihna in a zuih kisam a maw. I zuih tak ciangin en a metpih ding kisuak e maw. Tua dingin ah Topa in thupha hong pia ciat ta hen. Ahih leh dingkhawm ni in maw. I vekin ki-apna thungetkhopna nei ni in ah, Sia Tung Pau, i thungetkhopna i zawhna ah Siapa, thungetna hong khupsak dingin ah, Siapa nang zong hiang pai pah lel le ve maw. I vekin ah Topa mai-ah ki-apna nei ni in amah thungetna a zawhna nei. I vekin thungen ni leh. Kong biak uh Topa Pasian, na hehpihna pha tung ZCC pawlpi thupha nong pia a, siate le pawlpi upa makaite in ah ka minamte uh in ah kha sungah ka picin toh zel nangun Topa nangmah mizat siate mun tuatuam gam tuatuam panin ah kaikhawm zelin a hun zui in ah Topa kote kitangsapnate a tui hong buak zelin ah hun phate nong piak lungdam hi ung. Ka it uh ka siapa, siapa Pu, siamah Dimnu, na nupa hang zong lungdam hi ung. Zomite bek hi lo in ah minam tuatuamte in zong kha sungah bek hi lo a, a leitung thu mahmah ah zong phattuamna tampi ka ngah uh a, ka zak uh thu nungtate hangin ah zat theih pahpah a pian nang thupha nong pia a, ko zong a zat sawm baih ka hih man un ah lungdam hi ung. Upa Kha Siangtho in ah maban ka neihnate uh ah zong thupha pia inla, amau maban sau lian neihnate uh ah gim lo, tawl lo, na lo in ah kum tampi in zatsak in. Na hehpihna phat ung. Topa Jesu min suangin lungdam kong ko uh, Topa Pasian. Amen.